テンション高いね。はい、皆さんこんにちは、さくらゆみです。本日のゲストはシードリング高橋奈々さんです。こんばんは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。キスの世界の高橋奈々です。え、これレア T シャツじゃん。はい、20年ぶりに引っ張り出してきました。マジで、はい、ありがとうございます。20年ぶりの T シャツだって。今日1日これを着て。へえ、はい、Hello everybody, this is Aki. I'm going to try to translate everything they talk about. And that T-shirt everybody is antique T-shirt becauseApparently, Nanae-san bought this T-shirt out after 20 years. 20! That is a 20-year-old T-shirt. So, today, it's the first time to talk to Nana-san, really, it's been 3 months ago. But today, it's the 7th of 11th, the Seed Ring Kōraken Tournament of Takahashi Nanae-san, who is, of25周年を迎えするということで、はい、今日お話をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。25年経ってこんな落ち着きのないの嫌でしょう。As you all know everybody, Nanae-san here is about to cross the 25 years line in her professional wrestling career, and Ami Sakura will be participating in a match there as well, and of course for that celebratory occasion we are having a talk. 乾杯。乾杯。乾杯。今日奈々さんおすすめの、あ、ゲームくるぶしさん、キスの世界もう泣きそうです。ゲームさんもしかしたら昔からずっと見ててくださってるかもしれない。ゲームなんて言いました？ゲームくるぶしさん。くるぶしって読むの？そう、足の。へえ、うん。ありがとうございます。あ、もうこれなんか次選択したらもうゲームさんにあげなよ。何？なんで？いや、こんなにさ思ってくれる人っていないでしょ。自分のことをさ、なんか T シャツ見ただけで泣きそうとか言ってくる人、この人生にいる？25年間奈々江さんのファンで居続けてくれてる人っているの？くるぶしさんはそうじゃないかな。くるぶしさんその時見てた方だと思うんだけど。見た。 Hey dog, thank you! Thank you. ブラボー。これだってしかも非売品なんで。あ、そうなんだ。あ、そのキスの世界のメンバーしか持ってないってこと？確かそう。へぇー。 And also that T-shirt apparently is such an antique that they never sold it. It's just, it was madeOnly for the members. Premium stuff. いや、今日はさ、そのまあ二つお話ししようと思うんだけども、まあ1時間か1時間半か2時間。ほら。Everybody, we're gonna talk a little bit today, so the line might be 1 hour, 1.5, two and a half or three. なのも、but definitely less than three. 終わりの間だから。はい、なんか1時間から。まあなんとなく3時間までは、うん、今日はね、奈々さんについて今まで話せなかったこととか、みんなの前でね、はい、話せなかったところとか、私たち自身も、私ですら、はい、奈々さんには話ができなかったことなど、あるの？あるよ、あるよ。でもさくらさんはあんま話してくれないもんね。話してくれなくないよ。もう話すときはみんなの前でみたいな。It's going to be very difficult to translate this because most of what they're doing is just banter at each otherfor all the time they have spent together. So they're just like, you don't talk to me. I'm like, you don't have to tell me anything. You like, you know, unless it's in front of people, you never say anything personal or something. So they're just gonna do banter most of the time. And I'm gonna try to translate that as much as possible, but I'm definitely gonna miss 90% of that. But I will translate any story or anything they say.Please. そうで、ダンも25周年おめでとうって、あ、ゲームさんが後楽園ホールは行ってました、前場派だったから、ネットパブル嬢さんに至ってはリアルで見ていました。おお、ありがとうございます。そう、2時間超えるな。いや、七重さんから今日は短めでってちゃんと言ってるので短めに抑えましょう。短めに、はい、短めに抑えましょう。はい、今日は何したの？1日、今日は練習行ってちょっと打ち合わせに行って、ね、うんうん、はい、でこれ本当に今日練習着です。本当に、あ、ちょっと待って、これ電車に乗ったんじゃないよね。電車乗ったんですよ。新人みたいに、前座の新人みたいにこれで、新人みたい、ダッシュして走んないといけないんですよ、道も。え、何それ、道を出し、前座って歩いちゃいけないじゃないですか。そんなの知らないよ、クレイジーだな。でもどこに人が見てるかわかんないから、あの後楽園ホール、うん、目黒から後楽園ホール行くときとか坂道とかずっとダッシュしなきゃいけない。ちょっと待って、誰が見てるかわかんないから走るわけじゃん、はい、でも誰かが見てたら走ってんの変だよ。いやでしょ。普通に社会的な常識としたら、なんとなく危ないところですよね。いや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 。So apparently, today, what did Nanae-san do all day? Well, she practiced. She went to a ring,
did the whole workout. She actually like got on the train from her home in that getup, like just ready to work out. She actually ran just like her rookie days. Apparently there was a rule when she was a rookie in old woman's Japan that they could not walk if they were in their training attire. Let's say they're going to Korakuen Hall from Meguro to do a Korakuen Hall show or something. If they're walking, they have to run. So they will always run. And she said she's been doing that since this morning today, just like a rookie. ね、あ、Thank you, Black Pasta さん。ありがとうございます。あ、スイカ、覚えてくれ、ナナちゃんの絵文字。Thank you. オーダーメロン。オーダーメロン。Yes. で、ナナちゃんさ、今回、7月11日の対戦カードは、ナナちゃん2試合やるんだよね。2試合あります。で、もちろん25周年記念大会なので、メインイベントで、中島有紗選手とのシングルマッチ。はい。これから話しようかな、でも。おお、はい。なんで？なんで？あのじゃあ七重さん、髪切りマッチを1年半前にやったの、中島有紗と。でその時やっぱり髪がかかってるわけだから出し切るわけじゃん、もう全部を。で出し切ったはずの相手と1年半しか経ってないのにもう一回試合するっていうのが、あれ中島と最後に試合したのいつですか？いやな、5、6、7、7、8、10 So, now they're talking about like Nanae-san has two matches in her, of course, in a show. One is with that Ami Sakura is involved in, and then there's of course the main event of Korakuen Hall against Nakajima. And Ami Sakura, the first thing she asks is why? Like, just tell me, why are you wrestling her? You actually wrestled her for like a hair versus hair match like 2 years ago, and of course you did everything you can. So soon after for like such a big occasion, why? なんかさ、私のプロレス人生の中で中島有紗だけはもう二度と当たらないって決めて、でもなんだかんだ当たっちゃう人っているじゃん。はい。でも決めてそれを忠実に守ってる人なのよ。当たらないって決めて。私とも当たらないって決めてる人ですよ、ね。あ、なんちゃん決めたっけ？もう二度と当たらないって言う。え、言われるよくですね。え、なんかね、言いますよね。じゃあ、あの新人とか、まあユナモンとかそうだよね。ユナモンとかメイちゃんとか、やっぱナナエさんと当たると新しい自分を発見したりとかされて、ナナちゃんと当たりたい人って結構いるじゃん。兄貴とかもその大事な時に取っといて、ナナエさんとやるとやっぱ新しい自分がみたいな。もう新しい自分とか結構なんで、ナナエさんとか絶対体がバラバラになるもんだって殺し合いですよ。So Ami Sakura, so VTuber-san, これいつか教えて。Says she hasn't wrestled Nakajima in a long time, and like to her, Nanae-san goes like, "But you said you will never wrestle me either, because Ami Sakura has swear that she will never wrestle Nakajima, has been actually protecting it." So I put to Ami Sakura, she said, "Nanae is someone who, well, people feel really different about it. They have like their important moments when they wrestle Nanae. There's a lot of people actually." Ryo Mizunami, Aniki included, a lot of people feel that way. And Ami Sakura says, well, I've had many of my needs. I actually don't need any more inspiration. It's basically like kill or like basically die or kill when they wrestle. When Ami Sakura and I wrestle, so she has decided that she won't, she will never wrestle them again. But why did you do that?Why? まあ、そのよく25周年だから2試合やる人と送って、その昔の関わりと今も頑張ってるよっていうのを見せるためにっていうのは分かるんだけど、本当消耗戦じゃん。もう本当に体という備品を、消耗品をもう使いまくって放出しないと戦えないじゃん、で別に勝とうが負けようがいいんだけど、ただ試合をするだけでごっそり削られるじゃん。なんで？なんで？兄貴だ。兄貴セイズは、自分はナナエさんとのシングルだと3日間ダメージが抜けませんでした。 3 days さっきも言ってた、うん、え、なんでもだってさ25し、なんだろう、でもなんか、うん、もう25年もやってたら、うん、私からしたらそんなに、なんでしょうね、今からやりたい人ってそんなにいない、います？いや、誰とも戦いたくない。あれ、ちなみにさくらさんは去年25周年。私、ヨネちゃんとやろうとして、で、ヨネちゃんが出れなくなっちゃって、急遽前日かなんかに帯広に変更して帯広とやったんだけど。
なかなかに面白い試合になってる。それなんか聞いた気がする。そう、そこのあれでスターダムさん参戦してて、そのコロナの濃厚接触に当たっちゃって、あれそれどうしようって言って、あ、私に試合やれって言ったんだあれなんかここ来てた、え、来てた、来たんです、来て、それで習いに試合してって、やべえじゃないって言って、ええー、本当に言ってました、いや私休んでんですけどって。そうそうそう、欠場中だったんだ。欠場中でちょこっと奥のど真ん中に、やればいいじゃないですかとか、いやいや大丈夫だよ大丈夫だよとか言い始めて、そう、めちゃめちゃ問題だったんですよ。そうだ、去年、え、いつ何月、8月、あ、去年1年前ちょうど一番やばい時期じゃなかったんですか。結構もう大変で大変で、いつから試合どこでもないみたいな感じだった時です。あ、コロナで、はい、いつ、去年の、うん、足首で、去年の1月の末から、うん、去年の12月の末までです。あ、約1年、はい、なんか、なんだ、七重さんもちょうど、なんていうかな、もうやる気出てきた、頑張るぞみたいなところです。あ、じゃあ私も一応頑張ろうとしてたんだ。あ、私に言ってきたから、え、そう、だって頼まないもん普通だと。いやいや、でも急に欠場になったからでしょそこにいたからでしょ。そうで、あ、絶対そうですよね。それでもなんか、あ、でも、うん、なんか今怪我中だから大丈夫大丈夫って、いい、なんかいいスーツ着けて、あ、なるほど、ね、おっぱいやりながらでも断られると思いながら一応形だけでオファーをしたいや、それもあるし、なんか、いや、ダメージあるから私も大丈夫って思ってた。ああ、どうせ弱ってるみたいな。そうです、そうだっけ。それも言ってた、全部言ってたんでしょ。 OK、 翻訳してちょ。そっか、いや、なんで talking about Ami Sakura's 25th anniversary and how that went like、she was about to wrestle Yonehama Kaori but then had to change due to like the pandemic to Obito Sayaka and actually、if you guys remember we did a Choco Talk, I think the first one 2012年ですって。Ami Sakura offered her 25th anniversary match to Nanae-san live, but like she was injured and on recovery. She actually made her come back like 4.5 months after that. So, I told you, most of it is banter.ちょっと兄貴のサムネイルじゃなくて何その写真、ホットケーキ、ちょ、奈々ちゃん気になっちゃってしょうがないんだけど、yeah. By the way everybody, the pancake、display picture, the like Japanese writing is actually 兄貴 like real Mizunami. なんでやねん、いやでも兄貴 legit the pancake picture. 髪切りで負けた上にもうめっちゃ痛い思いして、で、まあ、その後私奈々ちゃんが中島とユニットを組んだじゃん今年ね。そう、はい、でそれちょっと安心したの、はい、ユニットを組めば、まあ、その好きだろうが嫌いだろうがそれは置いといて当たらないから、うん、体はちょっと守られるじゃん横にいる分にはね。そうそう、はい、これ組むのは正しいと思って。ですよね、ですよね、っていう安全は安全ですよ、ね、いや安全安全、一番危険人向こうにいるよりかは。私9年当たってなかった中島と。 Yes, so Ami Sakura hasn't wrestled 中島 in 9 years 子供かバカだバカだって聞こえちゃったマイク。兄貴マークパンケーキじゃん。Yes, apparently, Aniki says, why is the display picture pancakes? Because she ate pancakes in America and fell in love. アメリカかぶれ。アメリカかぶれだね、本当に。まあそれでそのまあいろいろさ、あのユニットがなんかちょっと不協和音があったりとか、はいろいろあったとは思うんだけど、そのこの間はその今言ってるけど兄貴と。試合をしてそこでも相当痛い目にあったでしょ、はい、私、うん、別に25周年がさ6人タッグでもよかったじゃん、なんでシングルにしちゃったのよ。でもそう、私の中では兄貴に勝って、うん、アスカに挑戦するのが25周年ってなるほどね描いてたんですよ、うんうんうん、描いてたのに兄貴にズドーンってはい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 なっちゃって。そっか、はい、だからなんていうのなんていうの、それからそのただの記念試合をやるつもりはもうさらさらなくて、うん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 、もう一回欠場から復帰して、またベルトを目指していくぞっていう意思表示をしたわけですよ、うんうんうん、だけれどもそれがまあ負けてしまったので、うん、道がねこうギャンって閉ざされてしまって、うんうん、それでそれなのに兄貴と握手をしてうん、るところに中島は私はそんな目が嫌いだったのを思い出したわっつってボコボコ蹴られて。So why is Nanae-san wrestling Nakajima? And she says, well, in her mind, her plan was to wrestle Aniki for the number one contendership and actually wrestle Asuka for the belt
as a championship band in 25th anniversary. She was like, in her mind, she didn't want to just have a match. She was like, I wanted to go. I wanted to go for the belt, even if it's my 25th anniversary show. But she lost to Aniki, so now she didn't have it. And while she was like shaking hands with Aniki, apparently Nakajima came to the ring and said, oh, I actually remember now. I actually hate you quite a lot. And then just beat the hell out of her in the ring. So now we have the match.今シードリングのシングルのチャンピオンは、アスカ選手なの。で、今回の後楽園ホールでもちろんその、なんだっけ、水波さんと七重さんの勝者が、まあ、いけるというか、はい、本当は七重さんが挑戦したいって言ったところに兄貴が帰ってきたんだよね。逆です。じゃあ兄貴がやりたいって時に私もだって言って行ったんだ。はい、なるほど。 So as you all know, the, of course, 兄貴 who is going to wrestle あ、この後楽園でこの試合もありますか？あります。だから兄貴対アスカ、もうめっちゃいいカードだよね。これもある、so.So like that, of course, the title match, as Asuka is the champion of Seedling right now, the title match between Aniki and Asuka is also happening on the Korakuen Hall show. いやでもその今このユウさんがね、さくらさんは試合に負けて握手しますかって聞いてくれてるの。で、ナナエさんはなんで兄貴と握手したの？なんで？うん。兄貴がね、すごくいいマイクしてくれたんですよ。ちらっとツイッターかなんかで見たかもしれない。なんて言ってました？あなたのような、なんかその七重さんに対するあなたのような熱いなんとかがみたいなこと。ごめんね、これしてわかる。適当。適当じゃない、適当じゃない、アップされてたから見たんだから。あなたが植えた戦いの苗がしっかり私の中で育ってて、それが誇りで。全然違ったね、ごめんね。誇りなんですって言って、みんなその熱くて、挑戦していく七重さんがこのことをなんだっけ思ってるんですよみたいなことを言ってくれたんですよ。でなんかそれってなんだろう、負けたことは悔しいけど、そういう思いで私をこう打ち負かしに来たんだなっていうことが分かって、そしたらその兄貴がシードリングに出始めて、なんかいろんななんか思いとかを聞いてたこととかバーって来たし、なんか私が負けたってここでやってくなんか意味があるし、これからもなんか道を示してくださいみたいなことを言ってくれたので、なんかすごいうわって上に行かれたなっていうか、あすごいな、嬉しいな、でもあでも負けたのは自分だしな、うん、ありがとうみたいな、また私もが兄貴を目指していくよみたいな気持ちとか、まあ、そこ自体はすごく美しく感じですよ ね、だから握手がダメなことではないと思う。しかも多分その時会場にいたお客さんも、あ兄貴七重のことそういうふうに思ってくれてありがとう、そして、の兄貴勝って素晴らしかったよ、ベルトを取ってくれ、そして七重もこんな戦いを知れてありがとうって気持ちだったから、握手はすごく自然な感じだったのかなって。So like somebody asked like why did they shake hands, because Nana is a tough competitor, not very easy, but apparently the reason they shook hands is because Aniki did an incredible micto Nanai, saying that the path she has laid out is actually the pride of Aniki to like actually be able to walk on that path, the passion and the like the literal fights that Nanai has laid out, and that you the people, other people, other wrestlers like Aniki who can follow and see that light up ahead is basically a, like one of the most prideful things as a wrestler to her, to be able to do that and have this match and stuff.So all those emotions just came back, went into the night, and just naturally ended up shaking hands. 認めるんだみたいなこと？どうなんだろう、いい試合だったってこと？なんかでも兄貴もその試合にめちゃめちゃかけてて、アメリカから帰ってきて、なんか新しい目標、日本での新しい目標も逆にアメリカに行ったことで見つかって、でそのシードリングさんにそのなんだっけこれ？トロフィー持って、それを持っていくっていうことを。めちゃめちゃ大事にしてた、だよね、そうだからそういうことも知ってるし、なんかアメリカで結果を出したいんだっていうのとか、本当にあんなになんか向上心があるっていうか、いすごいよね、あんなにプロレスのこと考えてる選手ってなかなかいないですよね、子供のまま、うん、大人になってるっていうか、本当に
汚れのない、すごい澄んだ心の持ち主だよね、兄貴は。そうですね。うん、私汚れてます？いや、そういうことじゃないんだけど、兄貴ほどピュアな人ってなかなかいないよね。私も結構ピュアだと思うんだけど。七重さんもピュア。七重さんのピュアね、人に騙されるピュアっていうところもなんかちょっとある気がする。だからなんか割と裏切られたりとかよくしてるから心配になってしまうんだけど、兄貴は少年漫画みたいな感じ、うん、俺は強くなってチャンピオンになるんだみたいな感じ、で七重さんはやっぱりその過程でやっぱりいろいろ見てきてるから、でもそれでも自分を奮い立たせてチャンピオンになろうとしてる感じ、兄貴は単純に強いやつだ、カーツイエーイみたいな感じだもんね。So like now they're talking about what kind of pureness Aniki has and like how much she feels like she's like a teenage drama act like hero like a, in a manga that's like oh I'm gonna train become strong and then be a champion and those kind of dreamy eyes too. Nanae-san in her own is quite誰もいないのです。哀れに思ったオビちゃんが。Now they're trying to talk about Yunamon as like if they have to pull whose side will Yunamon join very much much、まあ、でも so、Nanae-san. 中島さんからしたらそのシェイクハンドが好きじゃなかったっていうことでしょ。はい、でなんかボロクソに言われてそのシトラスの風っていうユニットを組んでたんだけどその日に抜けたの。もう抜けるも何もなく、そんなのもうないだろうって。そう、私ナノマイクすごい好きだったの。でもかっこよかった。いや中島マイクはいいんだよね、すっごくいい。あのなんていうの、言葉選び、言葉選びっていうかもうそのまんまポーンって気持ちが出るから聞いててスカッとするっていうか、なんかその記者の人がじゃあシトラスの風は解散なんですか、もしくは中島さんが抜けるなら戻って来られることはあるんですかって聞いたら、え、戻るものにももう存在しないだろうみたいなことを言ってて、すごい自己中だよね。いやそう、まだ七重さんとか一緒に組んでた人たちもいるのにいやもうないからみたいな。その試合ですらだって中島めっちゃ一生懸命セコンドついてくれてて、めっちゃ声入ってたんですよ私の耳に、七重七重って。だから握手が全てをバリンってしたんじゃない。怖いね。いや怖いですよ、何で切れるか分かんないんだ。切れやすい若者。でも中島に対して切れてるって感じはしない。なんか中島さんの思う道があってそれをピシッとぶつけてるだけな感じはするから、七重さんはなんかいつも言いまかされてる感じはするなと思うんだけど。言いまかされてる？いやでもスカッとするもん。なんかそのもうないよって言った時に、あ、また中島さん体格になるんだっていうのがすぐその言葉で分かりやすいし、なんかなんだろう、やっぱり気になる存在、ね、中島がだよね。あの気になって試合がしたいとかそういうことではなくて、お客さんからしたら気になる存在だよね。誰も今そういう風に絶対風が来ないようにしてるから今風は吹いてストロさんやめて。パイナポーさんだって。本当だ。あ、トロピカルチャンネルっていうなもんなんだ。そうよ。あ、ナナイチルドレンのってあ、兄貴もパン、ナナイチルドレンパンケーキでも兄でも水波チルドレンもいるからね、いっぱいね。ああ、そっか、兄貴もいい人だよね。So, they're basically talking about Nakajima's mic when she decided to fight her. And they were actually in the same unit together, but the fact that she lost and still shook hands with Aniki was what became the thing about for Nakajima. And she basically said like, so what will happen to the units? A reporter asked, and she went, what do you mean the unit? It doesn't exist anymore. まあ、トータリー私が言いたいのは、なぜそんな辛い思いを死にわざわざ行くんだと、するしかないからっていうのが、別にシュパってじゃあお前の道を行けとかって言って分けることもできるわけじゃん。そうですね。だからそっか、だから言いまかされてる感じがするんだ。え、いや、まあ、そういうわけじゃないけど、その別に分かったじゃん中島、これからはお互い頑張ろうって言って別々の道を歩けばいいのに、あえてまたここでその戦うのしんどいじゃん本当に中島と。なぜ中島さんに決まったのかなって。なぜか、それはなんか道ができたから。道、進撃の巨人かな。道ができたし、うん、なんかね、中島はね、
復帰戦の時にね、自分がね対戦相手とかその試合にいなかったのがすごい悔しかったって言ったんですよ。だから多分私のことが好きなんじゃないですか。うん、でもその七井さんのいるところがやっぱりそのシードリングの中心みたいなところがあるから、その注目されるべき復帰戦の相手に自分がいなかったのがっていうのは気持ちはわかるかな。じゃあやっぱ25周年というところで中島の方が試合したかったんじゃないですか、うん、引き寄せられたってこと。うん、まあそうなの。私ね、中島のことをあいつはひどいやつだって言うけど、七井も相当ひどいやつなんですよ。だからなんでよ、なんかもう殺しにかかってくるっていうか、なんか強奪していくみたいな。でその中島さんも、まあ、トップに立とうとしたりとか、七井さんと対戦する中島さんも相当削られるから、なんでそんなハードな後楽園にするの、もうやだ。 By the way, the whole talk by, as of right now is happening is Emi Sakura could not understand why you would choose that tough a match for yourself, 平和の戦いだよ、平和が。 for your 25th anniversary. 平和の戦いなんてあるわけないじゃん。 She says, peace. プロレスに平和なんてあるんですか。 And Nanai さん says, what do you mean peace? でもだからそれが逆に歴史ですよね。そうだ、今回。 There will be no wrestling if you have peace. そっか、中島さん、中島さんで定期的に Nanai さんと戦わないといられないタイプなのかもねって。うん、もし好き嫌いとかではなくて、なんか自分に課してるのかもしれないね。や、なか、七重と七重さんに勝ってられるようなレスラーでいようとかさ。うん、でもそれが何でしょう、シードリングの戦いの原点というか、うん、ただひたすらに戦うで、そういう相手と向き合う、うん、向き合いたい相手と向き合うっていうなんかシンプルな部分に戻れるのかもしれない。私が逆に。なるほどね。25周年を機に、いや、またちゃんと原点回帰するんだ、偉いよ本当に。 So Nanai san says she wants to make a new path and like go back to maybe simpler ways where she just would wrestle people who wanna wrestle her or who she wanna wrestle. AndI mean, Sakura says, you want to make a new path for you now? Like, you're really working hard. これね、聞きたかったんだけど、記者会見の動画ってどこに上がってる？はい、シードリングの YouTube に。あ、シードリングの YouTube に記者会見の動画が上がってるんで、ぜひ見ていただきたいんですけど、2人が試合した時に私の質問入ってた？入ってないですかね、私見てないんですけど。なんかコメント、私が質問したんですよ。どっちが勝つか。そう、七井さんと、中島さんの試合どちらが勝つと思いますかってその場にいた人たちに聞いたんだけど、その時にカイジュさんとホノリさんと笹村さんと夏樹と私がいて、うん、でそのカイジュさんはなんどっちって言ったんだっけ、私は中島さんが勝つと思います、はい、これこういう理由ですって言ったの、はい、で次にホノリさんが、まあ、それどう研修されてるのかな分かんないけど、すごく印象的で覚えてる、はい、沈黙したんですよ。で多分いきなりそんな質問されるなんて思ってないから、うん、普通にこうやっていていただけなのに、うんうん、どっちが勝つかなんて同じ先輩のこと言えるわけないじゃん。あれどういうさ考えがあったと思う？ちょっとお願いします。あ、でも状況は分かってないからどういうことだったんですか？そういう言わないと翻訳。あ、さくらさんの質問入ってたって。うん。うん。So like,by the way, if you have not, please. I don't know if it has subtitles or anything. But on Seedlings channel, they have the press conference they did in Ichigaya is uploaded on Seedlings YouTube channel. So Emi Sakura did a question there. She asked all. There were five wrestlers there, and she asked everybody, "Who do you think will win between Nanai and Nakajima?" And one said, of course, like Nakajima-san will win because this. But one girl actually, like, apparently made a very big impact on Emi Sakura the way she answered.She hasn't said what the answer was. 順番は前後しちゃうんだけど、笹村さんもなんか私は逆にその興味を持たないようにしてるみたいなことを言って、夏希もまあ誰々って答えて、私もなんとかって答えたんだけど、いや答えてないよ。あれ私答えたよ。私は中島勝つと思うって言ったよ。言った。なんでですか？なんで中島強いからでしょうが。でも七井さんが強くないと言ってますか？違う中島が勝つと思う、だけど七井には勝ってほしいみたいな、なんかうまくまとめたんですよ。言ったまとめた本当のこと。でもそれであれほのりが本当に5分ぐらい、本当にあれ編集しないしてなしてない、いや5分だったら編集してなかったら無音だよ。ね、編集してんじゃないですか、ね、本当にみんなが、私もさすがに、あ、大丈夫だよ、もう
答えなくて大丈夫、またその当日の楽しみですねとかそういうふうにまた読むと思ったんだけど、気になったからほっといたのずっと。で意地悪だよね、あのすっどう考えていいのかとか。どうやって鍛えられるのはさくらさんの近くにいたら。いや、そのほのりさんがやっとのことで出そうとした答えとか、その声の震え方とかが、あ、こんなに一生懸命考えてる人が、その私会ったことがあんまなかったので、そのシードリングのその若手その2人がすごく印象に残って、自分の会見の時はなんかユナモンとほのりちゃんが組むかなんかで結構ポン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 喋ってたのよ。でこのトップ同士の話になると急にこの話せなかったあの5分間何を考えてたのか、本当に空白の5分間を1時間かけて聞きたいぐらい気になったんですよね。じゃあほのりを呼んでください。So apparently Honori, who's like one of the two rookies, she asked her as well, and she couldn't like, she couldn't get her mind around it and answer it properly for like 5 minutes. But to Ami Sakura, that looked so good because she was like really, really trying to think. That looked so good to Ami Sakura that she let her speak for like 5 minutes. And she couldn't like really get around it. でもそれは聞いたことない。いやでもあの。本当にあの沈黙の時自分たちもどうしようとか思わなかった、この質問断ち切ろうとか。いや思ったし、そうなんか言おうかなって思ったけど、ね、でも答えをこれ聞かなきゃいけないと思って黙ってた。So like everybody was thinking like, oh maybe we should help her and like let the question go or something, but everybody was also very interested in like what she's gonna say after all, after like really thinking and not being able to like how should I say it or something like that.So they were like, oh, maybe she will say something. Let's wait. なんかほのりちゃんがどうセコンドにつくのかも、このメインの中で私は注目。すごいね。え、すごいね。いやそれがシードリングの団体の面白さじゃん。そのトップ同士が戦うときに、その新人たちが何をこう思ってるのかなとかさ。あ、シードリングさんが来てます。決断2秒と怒るかと思わなかった。いやでもね、すごい。あの悪いこと聞いちゃったなって最初いじめたみたいになっちゃったからごめんと思ったんだけど、なんとか出そうとしてるあの子の気持ちが記者会見の中で一番印象に残ったんですよね。素敵、すごいね。But to Ami Sakura, of all the press conference, that tension in her voice, that tension is like, what will happen? I don't know. Who will win? How this will be? How will I be the second? Who will I cheer for?All those things coming together was the most like awesome to Ami Sakura. シードリングの未来は明るいと思いましたって言ってまとめたじゃないですか。だからそっちの方が気になりましたよ。なんでそう、なんでこんな適当なこと言ったと思ったってこと？いや、なんでこんなだってはっきり喋れないのに。いや違うんだよ。その葛藤にこそその私たち、じゃあ私たちには持ってないなんていうの？少女のリアルがあって。長谷さんにはできないじゃん。5分沈黙なんか絶対できないでしょ。なんか適当に思ってなくても言ったりとかするじゃん。でも本当のことを言わなきゃって思ったあの少女のリアルはね、本当やーってます。そのカットで。あれ長谷さんって最終的に言ったんですよ、ね。忘れた。なんかさ、それ答えはどうでもいいんだよ答えは。どっちが、いやそうどっちが勝ってもいいしさ。本当に悪いですか、いいですか、よくわかんないんですね佐藤さん。いやでも答えはどうでもいいですけど、うん、悔しくなってるところは抱えてたってこと。悔しいのは私たちが持ってないものを持ってる、もう取り戻せないものを持ってる。なんか見方がやっぱり本当すごいねさくらさんは。いや So like they are not talking about her. She says like, so did she say my name at the end? Like, answer is whatever. To like to Naya-san, she was like, oh, she couldn't speak properly, soBut Ami Sakura said like she was very hopeful for Sidling's future because of that girl's like not being able to speak for 5 minutes when asked who will win. But to Ami Sakura that looked very hopeful, to Nanai that looked very sad. She says the fact that like she could just say whatever, like Ami Sakura would just say whatever even if she didn't think that. But for her to really think and really feel like she has to answer properly and good, that honestyThat pureness was like really, really inspiring. Like to stay on it, even though it was so hard, uncomfortable, it was weird. Like, oh, everybody's looking at you and you can't answer for 5 minutes. That's why uncomfortable situation. But for her to just keep going at it until she can really say it properly, that really looked incredible to Ami Sakura. でも今回怖いのは、負けたら2連敗だよ。25周年記念大会で、
アナエちゃんがもし負けたらもうなんかしょんぼーんってなる。ならない？しょんぼーんってなる。でも兄貴がさっき書いてくれてました、アナエさんに教えてもらったって。うんうん、勝って進む道もあるし負けから始まる道もあるって教えてくれたのはナナエさんだって。ああ、なるほどね。じゃあその負けることを恐れないで戦いをするべきだってことか。うん、そうですよ。素敵だね。だって負けたってまた勝ちに行けばいいし、うん、倒れても立ち上がればいい。それは人生じゃないですか。人生と一緒、プロレスは。And Saga said, if you lose this time, you will be lost in twice in a row. That would be very sad. And Aniki actually wrote in the comments down below, Aniki said, and Nanai San is quoting her now. It's like, there's paths when you win to move on to, and there are paths that you take after you lose. If you are beat, you can just go for the victory again. Or if you are down, you can just stand up. Like, that's life. And I think that's how I look at wrestling as well.人を愛したい人。そうだね。人を愛せない人。いや、人を愛せないから、このインタビュー中にこうドラえもんとかイラスト描いても全然さ、なんか真面目なメモするのかと思ったらさ。そう。なんですかこれ。なんこれ。集中して。このペンが描きやすくて。集中した。本当に。なんかでもその負けるとか勝つとかって結構簡単じゃなくて、もし2回中島に負けて、いやでももう1回挑戦すればいいやとかって思ったらするでしょ。でももう1回負けるのも結構大変じゃん。今度シチュエーションを作んなきゃいけないから、前回の髪切りから中島とやるのにも1年半かかってるわけじゃん。1年半後の自分とかなんか想像できないと思うし、後楽園のメインでやっちゃったものを、じゃあ次新木場の第1試合とかでやっぱできないじゃない。だから結局その後楽園をできる団体であり続けなきゃいけないし、結局一回大きくしちゃったものはちっちゃくできないから大変なんですよ。ここでもう一回やろうと思いながらやるのは、だから勝たなきゃやっぱダメだっていうことだよね。はい、そうです、そうです、大丈夫です。大変。So Amisaka says you have to win, because even if, let's just say, you lose and you want to wrestle again, it took you 2 years to get this match this time, and you, it's the Korakuen main event. It's not like you can just do it for like match number 3 in Shinkiba. You would have to make it as important as this time, and like imagine two years from now, 27 years in the wrestling, like you can't even imagine that. So there might never be another chance to have this match. So you just have to win. Yeah.頑張るしかないか。じゃあもう見守るしかないか。やだー、あの全然こう頑丈そうに見えて全然頑丈じゃないんですよ皆さん。ボロボロ選手権。いや、ボロボロ選手権、ボロボロ選手権、まあもちろん足首ね、みんなが知ってる欠場理由だった足首もあるけど、それだけじゃないよね。はい、七重さんのボロボロ選手権は、ボロボロ選手権、エントリーナンバー言ってください。エントリーナンバー、これでもさ心配されちゃうじゃん。じゃあ負けるよとか思われちゃう。言わない。いや別に怪我してるから負けるわけじゃないでしょうが、相手も怪我してるかもしれないし。いやバレるからダメですよ。大丈夫だよ。え、じゃあさくらさんは。私は今、まあ、ぎっくり腰。おう、うん、でぎっくり腰やると全部がバラバラなの、体がなんかあちこち痛いんだけど、その実は、まあ、肩を怪我して4月に、はいはい、でそのまあ大丈夫だろう、治るだろうと思ってたら、そう治んなくて、で診断をこの間受けたのよ、病院ちゃんと行って。で結構な怪我で、はい、俺ダメだと思って今チョコプラ欠場してる、出てないの、はいはい、でその時にオファーをもらったんだよね今回。なるほど。でその今私は肩が重症なんですよ。七井さんは肩とかは大丈夫？肩なんか今まで大きい怪我ってなんかこの辺骨折してたよね。あ、それは若手時代腕骨折、膝、前十字靭帯。前十字やってんの？やってますよ、両方。え、両方手術？手術は右膝だけ、左は手術しなかった。え、手術した方が1年でしょ？ん？休んだの。はい。あ、それがの前十の時。But now they are just counting their injuries. Yes. Because they say like it's just a like, injury contest. Yes. The nice one say I will not tell mine because everybody will worry.Then she goes, you tell first, and I'm going to start counting. So now they're just going back and forth between. で当然足首の調子はどう？いや、痛いですねやっぱり。まあでもそのありえない怪我っていうか、なんだっけ、ない怪我、難病じゃなくてなんだっけ？
や怪我はあれですけど、その手術現役中に骨をつけちゃう手術をプロレスラーでした人はまあ聞いたことはなかったので。なるほどね、参考になる人がいないってことか。はいはい。そこ足肩痛かった時、四十肩でめっちゃ調べて、四十肩プロレスラーとかいっぱい調べたんだけど出てこなくて、これがね、知ってる、あのエイジーショルダーかなって迷ってたの。ただ違ったんだけど、でもその足首、まあ、膝も完璧じゃない、それ左足首をかばってるので右膝も結構痛いし、で首もあの結構何回も救急車で運ばれてるんですけどねえそう、like now ちゃんとギブアップとか知らん、こう知ってる、ギブアップって知ってますよ、ルール知ってますよ。 Now they're just going back and forth. So Noe san would be the latest injury, her ankle, then both of her knees are shot. One is operated on, one is like she just went with it.Of course, her neck, she has been taken to the hospital many times from the venue. でも、And I'm saying, just tap. You know how to tap, right? And they're just fighting at this point. オープンにしたからといって、全部を攻めるわけじゃないから、攻めきれないじゃん。怪我してるとこだけを攻めても攻めきれないから、むしろその痛みが分散していいよね。むしろオープンにしていきましょうよ、これからは。狙えるもんなら狙ってみろ、どこでも。そうですね。どこでも弱点だ、みたいな感じで。どこSo Amazana says, like, it's not like they can push you everywhere. Like, you have so many injuries, you don't have enough time in the match to beat up everything. So let's just make it open. Just like, yeah, come show at me. Everywhere is weakness. 一番深刻なのは？一番し、なんでそこまで聞くの？いや、なんかさ、どのくらいで人を頑張ってんのかを知りたくて、なんか私も痛いから、そのいいな、みんな健康でとか思う時もあるんだけど、でも、お前さん、あそこまであれで、あそこまで頑張ってんだみたいな。この間の里村さんが、あ、やったじゃん、やりました。あの時膝怪我して最後車椅子になった時に、あ、里村さんここまで頑張ってるから私も頑張ろうみたいな、なんかなったのよ、励みに。あ、だからあの人も頑張ってるからみたいな。七重さんが一番痛いのはどこかなと思って。でも本当に全部本当に痛い、しんどい、首も痛い。寝れてる、寝れてる、食べれてる、それは大丈夫。いや、ちょっとあんまり、なんかそのプレイヤーってプレイヤーだけじゃないじゃん、もう日本の場合は。で、会社のこともやんなきゃいけないし、その忙しいし、チケットも売ったりしなきゃいけないし、あの自分の美容も整えなきゃいけないから。整えてますか？いや、全すっぴんで出てるし。So like, now they're talking about like, oh, where does it hurt the most? And she says, well, there's some kind of stuff under there. So Amazara goes, are you sleeping and eating well? Let's just say first. Because in Japan, wrestlers are not just wrestlers.You have a company, you run the company, you have to do merch, tickets. You have to like, you have to just be a businessman, a full-time worker, and a wrestler on top of that. So, Nanae-san says, like, not really sleeping too much. She's quite busy these days. Yeah. それでもやるってことですね。やりますよ。メインを。やりますよ。え、今からやめるんですか？やるしかないか。代わりにやってくれるんだったら、いや絶対やらないよそんなの。フレフレ奈々ちゃん、フレフレ奈々ちゃん。じゃあセコンドについてください。みんなで、いやセコンドも疲れちゃう、中腰で。ひでえ。なんか、いやもう頑張れ、本当に尊敬する。このカードを組んだ時点で最終的に自分がイエスって言わなかったらこれにはならないから。まあ確かに本当に素晴らしいと思う、この決断が。ありがとうございます、うん。それがでもあんまり伝わらないですよね、なかなか。伝わってないの？伝わってないと思います。チケットの売れ行きはいかがですか？チケットまだありますので。まだありますよ、あと3 days かな。はい、6時から、7月の11日6時から後楽園ホールゴングです。ぜひいらしてください。お願いします。お願いします。Yes. Ah, pay-per-view もありますね。あります。あ、そうだ。Yeah, oh, yes. By the way, as you all know, everybody, we have told you the card. And to Ami Sakura, she says, the very fact that you made that main event to wrestle her, you know, I respect you from the bottom of my heart. I would never make that match. And Sakura said, that is a scary match. And I won't even go to your second because I'll be tired just like on my knees. I can't even be on my knees. Quite terrible. But she says she really, really respects Nanae-san to choose...to do the match that she's doing for her 25th anniversary. That's going to be a very brutal match, we all know that. So, there's a few tickets left for the Korakuen Hall show. If you have not, please do buy it. There's also a pay-per-view service available. So please do buy the pay-per-view if you possibly can.
it will be pretty pretty awesome, as you all know. パープルジョーさん、ありがとう。配信チケット買いましたって。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。So you can buy a ticket and like just buy the pay-per-view from Korakuen Hall. It will be live, as you know. どこで見れるの？はい、なんかあればちょっと買っております。そうね、あのこの後でもチョコプロの方でも出します。あの出せる人いたら出してください。アドレスは表示されないんだ。あ、されないんだ。あ、そうで、私の。じゃあアッキー出して調べて。本命のアカウント以外、なんか知らないんですか？シードリング .com で、あのホームページで管理人以外コメントできないから管理人と私たちでしょ、ね、はい佐久さんのコントでできます。なんか私さっきねもらったのナスキからめっちゃ長いやつ長いから読まなかったの。いやでもわかるこの気持ち。わかります。So like I'm Sakura's trying to find the link right now, but if you go to seedling.com you should be able to find the video, the actual pay-per-view place you can buy the pay-per-view at. If you have not, please do buy. It's going to be very helpful and be fantastic. 海外の人にね。え、アッキーが何してくれたら嬉しい。あ、英語でこうやって言ってくれたら嬉しいですね。ああ、3000円だよ。安い。そう、安くしたの。みんなに見てほしいと思って、なるべく安めにしました。She says all she wants is to as many people to watch it as possible. So she has, she asked for them to like lower the price of the ticket.So a lot more people can watch it. よし、じゃあ私がこれを今どこで出せばいいんだ？オフィシャルで出せばいいのかな？うん、そうそう。And by the way, our own Ami Sakura will be in the show as well. Show will be Yunamon. くるぶしさんだっけ？うん。東京に行きませんが配信チケットもありがとうございます。嬉しい。え、どうですか？全世界中に見てほしい。あ、私にちょっと。うまくできなかったのごめんなさい。あ、できたできたできた。これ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 。イエーイ、ありがとうございます。うん、あ、でこれシードリング、あ、シードリングライブだからこれだってんのかな。はい。はい。で、あ、ファンクラブに入らなきゃいけないんだね。うん。あれ？無料でファンクラブ、うん。トップにしました。これチャットの上に。無料、あ、登録が必要なのかな。無料でファンクラブには入、え？ファンクラブに入る必要はないですよ。誰かにあれしてください。誰か教えてください。So the link is up. If you have not, any show from outside. 結構配信チケット買ってくださってる。ありがとうございます。これで4人ぐらいか。4枚売れた。So like 4 people just right now bought the online ticket to watch the show. If you guys want to, you guys can board it as well. There's 3 days to go. So please do board. And if you board, please let them, let Seedling know as well that you're from Choco Pro. I think it will help our relation with Seedling a lot.And we might see some, you know, some future things as well, if that goes well. そう、実はね、今日七井さんからね、1時間って言われてたね、まあ忙しいじゃない、今。だから、1時間って言われたんだけども、50分になっちゃったの、どうしよう、10分じゃ話終わらない。ですね、ほぼほぼ佐久さんの方が多いですね、それって。そうだよね。話したいこといっぱい。あ、合ってないから。てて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 。たらららん、たらららん、たらららん、たらららん。バカにしてると思われるでしょ。見たら遅いよ。え、いやだ。違う。でも私これほら里村選手の。あ、この間在籍。この間新潟に行って、うんうん、あ、やっぱすげえなと思って。うん、あのブンブンちゃんありがとう。T シャツをゲットしてきました。素晴らしいですね。はい。里村さんの話ちょっと、もうさ1時間間に合わないからいい？ちょっと伸びても。はい。ちょっとね。はいそうだね、はい、じゃあ5分10分里村さんの話をしてください。この対戦してみて10分も。いや5分5分いや絶対10分なら5分あのね、うん、あこの間新潟西体育館で、はい、里村選手が一応日本での一区切りの最後の試合に里村さんの、はい、試合里村芽衣子鈴木みのる対高橋七重新崎人生、はい、新崎人生さんというカードで行ってきたんですけど、うん、やっぱ久々の里村選手やべえな。やばいやばいや里村さんやばいよ。やべえな。なんか全部入ってくる蹴りが蹴りとかエルボーがなんか全部急所に的確に入ってくるんですよ。すごいスタミナ奪われるけど、まあ膝がちょっとね心配心配っていうかまあ試合戦ってる時は心配なんてしてないんですけど、まあ大丈夫みたいな状態になったんですけど、それよりも私鈴木みのる選手と初対戦になったんですよ、うん、いやあります試合ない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 よないよ怖いですね怖いですよなんかもうすごいずっとビビってたんですけど、うんうん、あんななんかなあ中島みたいある意味
なんかあんな腹立つ人いないなみたいな感じ、はいはい、ですごいなんかあこういう人いた見つけたみたいな感覚になりました。So as you all know, everybody, that is Meiko Satomura's T-shirt. They had an incredible match for the last match of Meiko Satomura in Japan before really, really moving to UK for NXT. And the match was Minoru Suzuki, Suzuki Minoru, as you will know, and Meiko Satomura versus Jinsei-san from Mission Pro as well. And Takahashi right there. And she says two things. First of all, Meiko Satomura is something else. She has not wrestled her for quite some time. It was very fun, says Nae-san. And second thing, she hasn't found too many people that pissed Nae-san off as much as Minoru Suzuki did. Like, it's very close to the feel you would get from Nakajima. So, like, yeah. Like, those people really, really pisses you off. I can assist to that. That is true. いやでもすごいカードで、しかも七井さんがそこに指名されて、里村さんに永遠のライバルって言われてるのよ。そう、私なんか嬉しかったですよ。いやいやいや、いやでも本当に多くて、七井さんのことを七井さんのライバルでありたいとか、七井さんをライバルだと思ってるとか、やっぱり長いじゃんプロレス人生、はい、でいつもこの相手と真正面から立ち続けてきたわけじゃん。だからその里村さんからああいう言葉を引き出したのも、本当七井さんが今まで、まあ、今日の話じゃなくてさ、ずっとやってきたからなわけだから、うん、はい、うん、本当に日本で今七井さんみたいなレスラーいる？里村さんが言っちゃうから、なかなか日本にはいないのではないかと。レジェンドでここまでこの最前線で戦ってる人、うん、Meiko Satomura at the end of this match, that match said that Nanai is her lifelong rival, and Nanai was very happy to hear thatBut according to Ami Sakura, there's a lot of people who think like that because she forced people from up front. So Nanai-san asks, what is Nanai to Ami Sakura? Like, what would Ami Sakura think? 素晴らしい人。逃げた。いや、じゃあなんて言えばいいの？結局、一緒にはならない。一緒にはやれないけど、その、遠い私何遠い私って違うの、だから私じゃない私、なんだろう、なりたかったけど私ではない私、なんかその絶対になれない、憧れではないけど憧れではない、だって憧れ私だからそれはいいんだけど、憧れは私、自分の憧れは私でしょ、そうなんだ、憧れたようになってるからそれはいいんだけど、なってるんだ、うん、だけど七井さんみたいには本当なれないと思う。なんていうの、自分が節、あ、磁石の S 極と N 極、あ、さくらの S 極ない N 7 S 極と N 極ギャグだよこれ、親父ギャグって言いますよ。で S と N だけでこんなに笑ってるんで、バカだ、本当に恥ずかしいよ、発見みたいな。あ、今シードリングの配信チケット購入してありがとうございます、5人目です、ありがとうございます。さくらタッグはもう組まないです。え、いやもうとにかく七井さんのところには近づかないようにしてて、シードリングのにも上がらないようにして、七井さんと一回なんか6人タッグなんかで当たって勝ったのよ、初めて。それを最後にしようとしてる、それを最後にしようとしてる、もう絶対そう、うん、もう知ってますね、七井さんも知ってる、知ってる、いや私分かるよ、勝ち逃げした方がいいじゃないですか、気分が、まあ、気分っていうかもうこれ以上はないから、あのみんなさこれ以上求めすぎるじゃん、でもこれ以上ないと思ってるから、もう最高のところで終わったっていうことなんだよね。で別にさ、あの他に出たい人、ユノモンとかメイちゃんとか、まあ、わかんない、これからチエちゃんとかルルさんとかわかんないけど、勉強したい、立ち向かいたいっていう人はシードリングに上がればいいじゃん。なんで最近なんか最近なんか断られたんですよ、さくらさん。断ってることしかしてないから、いつも断ってる。So apparently these days, Ami Sakura says because the last time they wrestled together, 断ったね、道場マッチだっけ、なんか。In a six-man tag, Ami Sakura won. So she's trying to not wrestle her ever again and just have that last victory. But to Ami Sakura, she says Nanai is someone that she could never become. A different version of her. Marubio-san, thank you. Thank you. Six people have already bought. How many people are going to go?
かな、50枚ぐらい行きたいですね。そんなダメですかね。今120人なのに50人買ったらすごいわ。半分すごいですよ。 So that's like, yeah, they're talking about that now. Seedling's account actually asked, won't you like tag with her?And she goes, nope, nope. でもそれくらい素敵な6人だけだったの。まあちょっと話が戻っちゃうんだけど、私とユナモンと誰だっけ、メイちゃんだっけ？ん？私とユナモンとメイちゃん、はい、そうです。って言って兄貴とナナエさんとサエちゃん、はいはいはい、ね、6人タッグでやったんだけど、ユナモンとメイちゃんとこの憎きナナエ、20年以上戦って勝てなかったナナエに勝ったっていうのは本当に2人と出会えてよかったみたいな気持ちになって、これからのチョコプロチャーガトムーブはもう最高みたいな感じだったの。すごい気分良くなっちゃって場外ブランチャーまで出したんだから、うん、そのぐらいね、あの時は心が一つになった。私ユナモンとメイちゃんと多分最後みたいな。2人はさ、yeah. 勝って当然と思ったかもしれないし、あ、勝ったねと思ったかもしれないけど、私にとっては二十何年勝てなかった人に勝ったわけだからさ。 So well, now they're just going back about their history and how good it felt to like win Owen and I after like 20 years and stuff. So she's trying to keep that. サンダさん、ありがとうございます。そう、ガトムのチケットでも何人か買ってくださったので、ありがとうございます。さあ、そうです、私あの今回そのもう一つの試合、エキシビジョンについてお話しさせていただきたいと思うんですが、はい、七重さんと中西桃江さんが組んで、はい、私と夏木太陽選手が組むということで、このカード Now the exhibition match that will be the, one of the two matches that 七重さん will be facing in this show、うん、is of course、桃江さん and、いやもしかしたらもう versus Emi Sakura and 夏木とか桃ちゃん現役の時に見てない方も多いと思います。チドリングのファンの方とかでも多いかもしれないよね。きたー、新しく来たすごい、台本直し、かわいいですね、これはかわいいですね。チョコボールちゃんです。シードちゃんですよ。シードちゃんです。シードちゃんです。はい、シードちゃんに台本直ししました、うん、なんかそれで、はい、そのカードを聞いた時に私 MRI の結果が出てて、あ、そうなんだ。そうで、あーと思って1日待って、 なんか待ってって言ったよね。 夜まで待ってって言ってお返事したんだよね。すごい迷った。シャバ この人生で最大の試合だと思ったの、この試合が。本当にまず桃江さんは引退したよ、16年前に。で夏希さんも引退したよ。で夏希さんと桃ちゃんっていうのはすごくその憧れの関係がある。で夏希さんと七重さんももちろんあと引退しちゃったから試合はできてないんだけど、その七重さんを思ってシードリングにいてくれる、その一番七重さんを思ってくれてるのが私はラッキーだと思ってるから、が同じ試合でかつ、なんだろう、時間軸がずれてて、うん、一緒にはなれなかった4人が一緒になる試合って本当にもう組もうと思っても組めない、はい、25年続けてくれた人がいたから、でこっちが元気だったからできる試合じゃん、うん。So now they're talking about how special that match is. So like, of course, as you know, Emi Sakura and Momoe were rivals from long ago. As you know, Natsuki, on the other hand, is Emi Sakura's student and actually left Emi Sakura's side to go to Nanae-san. That's how much she admired them. But Amama admired Nanae. And of course, as you all know, Nanae and Momoe are incredible friends. So like, too much history. And because everybody... Like, Natsuki has already retired and Momoe-san has retired 16 years ago. So like all those things come, like, too much history. And because everybody was from a different generation. This match is like an impossible match. You just can't do this. The fact that it is 25th anniversary of Nanae, that is the only reason that this could be possible. And that's why this match is happening. And then Nanae-san ga, Aki, Doku ga, kono, kaite kurete kono emoji.はい、これが苗シードリングで、すごい嬉しいっていうことを今ナナエちゃんが言ってくれたので、ドッグに伝えて。 So dog, she's really happy that you put the sprouts and like the fact that it's seed. So she was very happy. いや、そうアルプスさん、配信チケットありがとうございます。 7 people have bought the 7枚目 Lucky 7。夏希さん、野々本と戦ったことがあるんですか。それが夏希が引退する前にパッションレッド工業を最後にやって、その時は夢の5分間だったんですよ、タイトルが。でもそれも引退、夏希の引退があるから最後に夢をっていうことで、そうもうあれ新木場だっけ、新木場です。おじさんがその場にいた気がする。あ、だからあれですよ、
その時以来に一択組むんですよ、夏希と。夏希、さくらさん対七重、日高さんっていうカードを組んだんです。ああ。いや、おお。それをこの間言ってたんですよ、会見の時多分。7年ぶりにって。なるほどね、夏希と組んでたんだ。その時聞いてないよ、ね、話話じゃない、覚えてない。いやでも、へえ。運気が、あ、会場にはもちろん行きますが、後でも見たので配信チケット購入しました。ありがとうございます。え、会場にも来てくれるし、配信チケットも、うん、ありがとうございます、嬉しい。え、8枚、8枚、うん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 。まあそれでね、その、まあ、夏希と私と桃ちゃんと七重さんの関係をもうざっくり説明してもらえたら。私めっちゃ話してるなと思って。 So Nanae, please explain all of our relation. Yes, like how important it is and how the four people meet together. 関係、まず、なんだろう、前場、うん、Let's start at all Japan women's women's wrestling. Let's start there. もうみんなも前場でいいんじゃない、オールジャパンとかじゃなくて前場で、okay. うん、前場、前場で、私たちが2年目の時に会社が倒産して、で選手が大量離脱して、うん、もうボボって30人以上いた会社が一気に人がいなくなっちゃって、うん、それで、ピンチになった前女は、当時 IWA ジャパンにいた元川恵美さんと西堀さんっていう2人を、うん、あのお力を貸してくださいって言って前場にレギュラー参戦するように、うんうん、ね、なってくれて、それ地方とかね、ずっと一緒に回ってましたよね。そうです。それがまず一つ、私と奈々ちゃんとももちゃんの関係です、はい、の、はい、出会い。 So like the first will be the three of them, I mean Sakura, Momoi and Nanae, and that will be right when as Nanae-san was in her second year、mm.Genjo had an incredible fall, most of the people in wrestlers left, so they asked from IWA Japan, Ami Sakura, Ami Motokawa then, to come in and participate as regulars, and they would do bus tours all around Japan. That's when the three of them meet. そして Natsuki. Natsuki は Momo の大ファンで、Natsuki が何歳の時なの？常に会場にいて、100、ももの字が100重なるで桃えなんだけど、夏希はどっちの係だったんだろう、100だったかな、うん、100, だったんです、100えって書いた、なんかいつも2人で合わせて桃え T シャツになる2人で、若い子がももの応援に来てて、で私はいつも、まあ、ももとタッグ組んでるからなんか一緒に応援してくれててみたいな、すごい有名な、会場でもめちゃくちゃ騒いだり走り回ったりとかする有名なファンだった。So Natsuki, as you all know, who became Emisaka's student leader and is in this match, was a very popular, like legit popular even in venues. The amount of popular Momoe's fan. She was an incredible fan. Like, the way you write Momoe's name in Japanese is two kanjis of 100 and 100. The number 100 is kanji. If you write them to the same kanji twice, just writing like, let's say T and T again, that's how you write the name. And there were two of them, one would be Natsuki and one would be another of her friends. And they would have like matching t-shirts where one kanji would be on one t-shirt and another would be another. Like they would run around venues and like were actually popular even in the venue as Momoe's fan. That, like Natsuki was a famous Momoe's fan even in venues. And she was like quite young at that point. Natsuki が16歳の時。So she was like 16 at that point. ももちゃんたちが20歳とか21、2ぐらいの時。はい。So like Nanae and Momoe would be like around 22, 21, and Natsuki was like 16. でもその有名なファンの一人だったんだけど、ある日突然、知らなかったんですけど、前場にオーディション受けに来たんですよ。Natsuki ともう一人いた子、もう一人が、で、みたいな、プロレスラーになりたいとかも全然知らなくって、いきなりオーディション受けに来て、で私が呼ばれて審査員、後楽園ホールで、ちょっと見てやってみたいな、審査員受けて、
そうすごいなんか本当浜口ジムの練習でやってるみたいな、なんか気合いみたいな、スクワットやったり、うん、腕立てやったり、もう完璧だったんですよ。完璧だ、もう入門テストの段階で夏希は完璧だったんだ。完璧だった、体力もあるし元気もあるし声も出てるし、うん、それでもうもちろん合格になって全場に入ってきて私の後輩になったわけですよ、うん、So Natsuki would join Genzo at that pointShe was perfect in her entrance exam on in Korakuen Hall. She decided to become a wrestler all of a sudden and became a junior of Nanai. うん。テストの段階ではあんな元気になんかできるんだったら間違いなく合格みたいな感じでしたよね。もう一人買ったんです。あ、ありがとう。誰？アーティック。アーティック、Thank you. Thank you. あ、ペンギンガール？うん。あ、Thank you, ペンギンガール。ペンギンガール。ウェイウェイ。今ペンギンね。ペンギンすごーい。ナナちゃんもやってペンギン。私ペンギンって言われてたんで。本当。歩き方がペンギン。そう、モモがもう対談してて。あ、ちょっと待って。夏希これで大事だっけ。うん。夏希がパーフェクトリーで入ってきた時は、モモちゃんが全場辞めてた時だった。うん。ってこと。So like, Nai has already stopped.Genjo by the time Natsuki became、うん、a member. あ、じゃあ、a rookie. 現状ですれ違っちゃってるってこと？なんかね、そう、もう Natsuki は現状に入るぞっていう練習もめっちゃしてたわけじゃないですか。うんうん、その前にだから Natsuki、ももは辞めちゃうし、私もなんか現状辞めるとか言うし、うん、また会社が現状がどうなるみたいな状況だったみたいで、うんうん、だから悩んだみたいなんですけど、うん、明日聞いてくださいよ、そう。そうだね、明日チョコトークオールナイトだった。まあでもそのすれ違いがあって、うん、で最終的にそのなつきさんはデビューしたってこと？デビューしたけどモモとは試合ができなかったわけです。モモ、うんうん、がもう引退したのかな。まあ、なつきも全場逃げてしまったし。ああ、そうなんだ。なるほど。そうそうそう、だからすれ違い、うん、モモに憧れて入ったけど、 so, Natsuki couldn't, well, she did become a wrestler, but Natsuki couldn't, well, couldn't continue with Genjo, and Momoi ended up retiring, so they couldn't have a match. All night. 明日の話楽しみになりました。またあの1時間で追い出そう。今1時間10分です。いや、あの明日の夏希はね、もう来る前から追い出そう。明日の宣伝の今日じゃん。それで、七重さんとじゃあ夏希は、あ、じゃあそこももう終わっちゃってるんだよね。そこで試合は、私と試合したのが最後で、夏希は辞めちゃった、全場。あ、そんなに時間だと、なんで辞めたんだろうね。まあ、それは明日聞こうか。辛かった。辛かった。辛いことばっかりあるけど、うんうん、そう、それで辞めちゃって、その後に、さくらさんがそそのかして、ガトークイアンに行ったじゃないですか。そう、あ、ちょっとこれも聞かないとわからないんだけど、そうだ、私がそこでさくらさんと夏希のあれになっていくんだ。そう、全場があって、私がガトークーニャンっていう団体があって、そこに何か縁があって夏希と話をしたんだよね。で練習に行ったって聞いた。最初なんかね、なんだろう、あのパフェを富士屋でパフェを食べた記憶があるんだけど、分かんないけど食べて、じゃあ練習、あのその時は長州さんの WJ かな、ちょっと力プロじゃない、力プロの時、まだで、その力プロで道場を借りてて、そう、久我原の道場に行ってて、そこで夏希もずっと一緒に練習してたんだ、うん、でその時再デビューみたいな形になって、で再デビューするにあたってリングネームを考えようってなったので、そのリングネームを考えるときに私奈々ちゃんに連絡して、はいはい、あの実はこれこれこうでそうなんだけど、奈々江さんと桃江さんに本人に内緒にするって言ったんだっけ、本人にも言うけどって言ったんだっけ、じゃあ奈々ちゃんだけに決めてもらおうと思ったんだっけ。そしたら桃ちゃんにも相談してくれて、2人で決めましたっていうリングネームが出来上がった気がする。うん、なんか経緯は忘れたけど、七桃で、うん、考えた気がする。夏希がこの全場を辞めてガトークーニャンというところでデビュー、もう一回デビューするときに、私が七井さんにお願いしてリングネームをつけてほしいって話をしたときに、七ちゃんと桃ちゃんが2人で考えて、あ、じゃあ彼女にはこういう名前で頑張ってもらいたいって名前をつけてくれたの。夏希ヘッドですよね。そう、これ大事。So as you all know, thenNatsuki would join Gato Kunya Amisakura's promotion, practiced there a lot, and debuted in Amisakura's Gato Kunya company. So
Ami Sakura asked Nanae to, because she had such, Natsuki had such a strong feelings about both of them, that Ami Sakura asked Nanae to give her a name, the name that she would be, became her wrestling name. So Nanae-san actually asked Momoi, and both of them together thought of the name for Natsuki that she would become a wrestler with. So, they literally gave her her name. なつきが入った時にももちゃん対談してて、自分の大すごい憧れた選手がでデビューしたと思ったらもう引退だから、もうこれ対戦できないじゃない、対戦だからできなくって、うん、あでそのそれえでガトークえガトークニャンの話はちょっと待ってよ、ああえこれなんだろう、リングネーム最初は夏希ハワイとか夏希大地にされそうになり、アロハシャツ着て入場としてしろと言われました。なんだこれ、記憶にあります、どういうあるんだあるんだ、いやなんかそのサマーな感じだったから、そうだねみたいな、明るい感じだったんですかね、うん、夏希ハワイ可愛いですね、可愛い可愛いんだ、うん、でその夏希ヘッドになってからヘッドバットを使ってめちゃめちゃ小気味いい動きで大活躍だったりするんで、うん、練習も同じ時間練習してるのに一人だけ運動量2倍みたいな、でみんなと同じメニューだと全然物足りないから一人だけ2倍もしくはあの次のステップにどんどん進むみたいな感じで練習したの、へえ、うん、そうだね。で夏希が辞めることになるんで、その後クビになる、そうこれなんか何回聞いてもおかしいんだけど、七重さんは夏希はクビになったっていうの、でも私は引き抜きって言ってたみたい、そうこれがね未だにどっちが正解か分かんないんだよね、さくらさんは記憶を変える、あでもクビは言わないと思う、あじゃあでもだから困ったんだと思う、夏希の扱いに、はい、問題児だったんですよ、うん、そう困ったっていうのは確かですよね、きっと それで、あそこですよ、わかったわかった、でもこれ言っていいかわかんないから、うん、ほら違うところ、あなるほど、それ難しいね、ちょっとそれは難しいからあれしよう、うん、Now they're just keeping straight up secrets. I don't know what to translate、うん、But let's just say that thing would become is that Natsuki would stop and join Nanai's place, and Ami Sakura think that Nanai brought her away from her. Nanai thinks that she was fired by Ami Sakura. We don't know who is right. They are still talking about this language. We don't really know. But Natsuki would know, and we will ask her tomorrow.でその時に一回もう嫌だ、もう七々と関わるのは嫌だみたいになって、あ絶縁だ、夏希と私と絶縁だ、そこで一回目の絶縁が、 So the first fight that they really had a fight is that Ami Sakura got super pissed about both with Nanae and Natsuki and was like I will never get in touch with you. おカードが面白そうなので今しよりの話ケイちゃんありがとう、ありがとうございます、そこの話は明日の楽しみ、10人いったかな、まあそれでそんなことがあって、英語の人もなんか4人5人ぐらいが本当舗装終わったって言ったら嬉しい、そうだ、今集中して聞いてくれてるんだね、まあ、それでそんなことがあって、まあここ道分かれて、その後それなんていう団体、私 UFO キャッチャー、 UFO キャッチャーじゃない、ドリームキャッチャーで UFO キャッチャーゲームセンター前女がその後亡くなってしまって、うんうんうん、前女が亡くなった時はまだ夏希は復帰しなかったんですかね、多分しなくて、その後にガトークーニャンで復帰して、我々はフリーでドリームキャッチャーっていうユニットをやってたんですけど、うんうん、それで、まあ、夏希を引き取ったりとかして、うん、サンっていう時代に、サンプロレスリングさんっていうの、うんうん、を立ち上げてやるっていうのがあって、でもだからそこからもうずっと夏希と一緒なんですよ、うんうん、さんがあってフリーになって、でスターダム行ってのシードリング、うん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 、でスターダムの時に夏希は引退をした、そうです、でもう当然もちろんなんだろう、私と一緒にいたらどうなってるか分かんないけど、めちゃめちゃ活躍して、でなんだろう、夏希のプロレスってなかったプロレスだよね、ありえない、ハイスピードな、うん、ハイスピードだけじゃなくて発想とかも、それこそなんか身体能力が違いすぎるっていうか、
すごかったじゃん、戦いの気持ちとか、その前場、うん、やめちゃったかもしれないけど、いわゆる前場魂みたいなのもすごくあったし、うん、戦闘能力高くって、本当に気持ちいいプロレスをずっとしてたんだよね、うんうん、作り上げましたね。So after that, as you all know, they became free. Zenjo ended. Nai took away Natsuki from Ami Sakura, and they made a, something called Pro Wrestling Sun. From there, they went to Stardom. At Stardom, Natsuki retired, and then they have come with Sibling up until now, been together. Yeah, wait. その前に。絶縁したはずなんだけど、もう一回一緒にやるときが、だからそのフリーの時代ですわ。サンの後のフリーの時代に、さくらさんに、さくらさんがホットリボンやるときにですよ。So after Zenjo ends, they did wrestling song, and now they became free again. So Ami Sakura, even after the first fight, they said, they, oh, let's do something together again. And she was doing hot ribbon at that point, which became ice ribbon, I think.それでそのまあアイスリボンのもっと前、一番最初に私がマットでやるときに、七重さんと夏希さんがいなければ、あと前村さんとかがいなければ始まらないっていうことでお願いして、そこで私仲良くなったの。その時だ、突然電話もらった気がするんだよ。その時ガトークーニャだった、まだ夏希も。え、あ、そうだ、その時はガトークーニャだったんだ。ガトークーニャだったんだ。でホットリボンをやるって言って私は連絡をもらって、うん、そう、前村さんと奈良さんがゲストだったの。でそっからがいろいろあって、夏希が辞めることになって、でももう一回コーチとしてアイスリボンに来てもらってたんだよね、確か。 So, でアイスの道場を作るときにまた電話もらいました。私がじゃあお願いしてるんだ、悔しいね。え、悔しいね。そう、いや、なんだかんだ技術はもちろん、技術はあるのはもちろんなんだけど、なんていうのかな、誠意がある人、あ、なんこれ、お素晴らしい、誠意があるって、いいよ言って、練習に嘘つかない人なんですよ。だから私だったらスカート100回って言われたら1、10、100みたいな感じなんだけど、その自分自身も練習するし、そのみんなで一緒にやろうぜ、私ももちろんやるぜみたいな感じだったから、そのコーチとしての信頼度とか、あと試合に対するプロ意識、なんだろう、もうお客さん一人残らず絶対楽しい思いしてもらおうよっていう2つのものには絶大な信頼があったか頼んじゃったんだよ、悔しいね。正しいよ、悔しい、大丈夫ですよ。まあ、そんな感じでもう一回一緒にやることになったんだよね、はい、アイスリボンで、はい。 So got the Kunia, I'm gonna let me just figure out the timeline because they went back and forth many times. Got the Kunia, Natsuki is there, for there, even after the first fight they call out Nanai, she was the guest at the first time they did the mat wrestling. From there, something, Natsuki leaves with Nanai to separate places. It becomes bad. But when Ami Sakura was finally doing Ice Ribbon, they go, let's do together something again. They talk, all of a sudden. Then Ami Sakura, when she made the Ice Ribbon Dojo, which by the way, they made it from ground zero. They literally, there was nothing there. They literally cleaned the place out to make the dojo, like from zero. So, they made the dojo, and then Ami Sakura asked Nanai to be the head coach of Ice Ribbon. She wanted to do the promotion with Nanai together. Like let's both of us together do this promotion. Which we, from the previous Choco Talk, know that Nanai chose Stardom, on the other hand. And so Ami Sakura says, like, there's no lie in Nanai's when she trains. That's like the best thing she wanted to do. That's the reason she wanted her in Ice Ribbon.Because if she says, like, she was very honest and very pure about, like, the effort, the hard work you would do. So, from there, they have been going、ね、back and forth. これは、七重さんが覚えてるかわかんないけど、練習の時にすごいおしゃれな T シャツを七重さんが着てきてたの。で、これなんかね、七重ボットみたいなツイッターにも残ってるんだけど、なんで練習で誰も見てないじゃん。まあ、いつものメンバーしか見てないし、汗でドロドロになるし、擦れてなんかね、綺麗には使えないじゃん、うんうん、その中でどうしてそん なんかかっこいいカットの入った T シャツとか高そうな T シャツ着てくるのみたいな話をしたの覚えてる。はい、なんて答えたか覚えてる。え、これがし、え、仕事だから、仕事のテンション、いや仕事のテンション、私たちはこの時間が
一番大事でテンション上げたいから、うん、そこに一番自分のお気に入りの服を着てくるのが当たり前じゃないかみたいな。素晴らしい。いやびっくりして、いやそんなもう明日捨てるような服で練習すればいいじゃんと思ってたから、毎回おしゃれなの、ジャージもさどうせ汚れちゃうのに、なんかそれがね、七井さんすごいなと思ったの覚えてる私今でも。So when she was teaching in Ice Ribbon together, so Nanai would always show up in the best T-shirt she had for the practice, and I Misaka would go, nobody watches us here, and like the T-shirt always gets messed up because it's always like in sweat, and it's just horrible. Like why do you wear such fancy clothes when you come, like fancy T-shirts when you come to for practice? And Nanai said, well, because this is our most important time, and I want to wear the clothes that makes me feel the best. So I show up for practice, which is the most important time, with the clothes that I feel most important, like that, which makes me feel the best. I mean, so I still remember the feeling very, very, in, like very surprised and incredible, and in, like an awe of like Nanai, like how awesome she is. So, なんかその結局練習を見てる人って選手に好かれるじゃん。だから気づいたらなんかみんなが Nanai さんのことが好きになってて、それは嫌だったね。そう、私の団体だったはずなのにみんな七井さんのこと好きじゃないから、いや本当にそうなっててちくしょうって思ってたんだよね。まあでも練習見なかったから仕方ないね。仕方がないいや、それでそうこうしてるうちに2回目の絶縁が来るんですよ。2009年、これ2009年、はい、プロレス大賞っていう東京スポーツのプロレス大賞があるんだけど、はいはい、その時私が受賞して、あの6年ぶりぐらいに私が受賞したときに七井が急に硬くなったあれだったし、さくらさんがトースポ大賞を取ったとき泣いたもん、悔しくて。 So they were doing Ice Ribbon together, everything is going super well, and then for like 6 years nobody won the Tokyo Sports Award for the best female wrestler, and then Ami Sakura in 2009 won that award. And all of a sudden, everything changed. Nanai was incredibly, like, just tough after that. Because Nanai says, she remembers crying, being frustrated for the fact that Ami Sakura won that award. 絶対、なんだろう、私が頑張ってるとかじゃなくて、なんで Sakura なのっていう、その、王道じゃないっていうか、お前かよみたいな。でしょ、もしこれ里村さんが撮ってたら悔しくて泣いたことは多分なかったと思う。七重さんも認める人だから。でもさくらさんがすごいのは分かるけど、お前かよみたいなのが絶対あったでしょ。 So, いや、はい、So Ami Sakura says the reason you were crying and you were frustrated is because it was me. Like you must have felt like, come on, not like, why Sakura? Like why? Like if it was like Meiko Satomura, she would be like, I understand kinda, but like why her?That was the most frustrating. Was it? Thank you. Now, no, my son. ありがとう。No, no, my son. 私たちも割とぐちゃぐちゃなんですけど、これで話しながらね。はい。うん。そう。なんだっけ。絶対認めてなかったよね、プレイヤーとして。あれ、それさ、さくらさんさ、そのあたりでさ、坊主になったりしてませんでした？坊主はそうかもしれない。2009年、10年とか。ね。うん。なんだろう、なんか違うの。あ、思い出した。そのアイスリボン。っていうものを作り上げて、うん、なんかその世界観でもなんか撮ったと思ったんですよ、ショーを。なるほどね、全部で団体というものを作って、うん、そうしたら私フリーの私じゃ撮れないじゃん、勝てないじゃんって思った記憶がある。そのアイスリボンをほぼ作ってたのは練習ずっと見てた七井さんなのに、アイスリボンはなんかさくらの団体みたいになって団体賞みたいな感じでそのトップが私もらって、フリーの私が何をしても取れないじゃんみたいな。取れないじゃん。なるほど。そう、それ悔しくないですか？それ分かる。うん、フリーになったことあったけどなんかよく分かんないけど、まあでも分かる。うん。そう。だし、なんかそのトースポ大賞取るぞってなんか私が先に言い出したような気がするんですよね。だからそれをなんかもいいとこ持ってかれたみたいな気がして、うんうんうん、本当に悔しくて、じゃあもう取れないんだみたいな。なんか諦めた。いいとこ持ってくみたいなよく言われるの。でもいいとこ持ってくね、桜は。だけどはい、桜だからねみたいな感じで言う人が多い中、真剣にクソなんだあいつはって思う人は七重さんだけかもしれない。ああ。はいはい、桜だからっていう人は多い。だけど
それに対してクソーとかっていう人はなかなかいないから。ほら、それがライバルなのでは。わかんないけど。ライバルだ。坊さん、プロレス大使取った。So Amisakura won the Tokyo Sports Award, and I couldn't take it. And she remembers like.It was not only was as a player, but the fact that she made Ice Ribbon was also a big factor inside of Nanai that the reason Sakura won. She said like, but if I'm a free agent, like I just can't beat Sakura because she's like, she did something that I'm not doing and I can't do. That was one of the biggest reasons. And to Sakura says like, people most like, it's like, oh, you took all of the good parts. But like everybody says that about Sakura, but nobody really seriously feels frustrated because like, it's Sakura, like what? It's Sakura.But to really feel frustrated and really be emotional about Ami Sakura, there might not be anybody else than Nanai. で、その、それがいろいろあって、でも1年、Nanaiさんがそこから活躍されて、次の年にその東京スポーツの2010年は取りました。はい。But she won literally the next year. で、この時に、私はですよ、多分Nanaiさんにも言ってたと思うんだけど、あ、アイスリボンいけると。七井さんがいて、もう本当に技術の七井さんがいて、なんか私もなんかいて、村月が後輩のコーチみたいになってすごい頑張ってて、あ、この団体いけるよみたいな、来年はもっと大きくしようみたいな風になって、七井みたいな感じでもうお互い頑張ろう、一緒に頑張ろうみたいな気持ちになった時に、さくらさんはもうスターダムに入ります、スターダムを作りますかな、まあはい、コーチができなくなりますみたいな、旗揚げしますみたいなことを言われて、ギャーってなったんだよね。私はちょっと待って、ここまで一緒にやってきて、同じ団体までとは言えないけどほぼ2年とかやってきたのに、うん、ここで自分の団体なんだ、みんなすっげえ名前のこと慕ってるのに全員置いてくんだね、私置いてくんだねっていう気持ちになったんだけど、うん、それでクソ、名前の裏切り者、3回目の絶戦ですね、これ3回目 That's the third fight because she born in 2010Nanai won that award in 2010 and like Ami Sakura for like, oh, we can go, like this will be big, like I really feel like this company can do anything now. There's me, like somewhere, but there's Nanai and then there's Natsuki in the junior coach and we can really do this. But Nanai all of a sudden goes, no, I'm gonna make stardom. どういう気持ちでそれは、すごい慕ってきて、もう団体みたいになってきてたじゃん、みんなで。うん、でも私はその時はでもさくらさんとかにもさ、うん、一緒にやってほしいみたいなことをさ言ってたんだ言われてて、うん、自分もなんかそういう気持ちにはなってたんですけど、なんだろうな、なんだろうね、これなんかそれ以上はないのと思っちゃったんでしょうね、なんでしょう、なるほど、うん、あでもフリーからもう一度団体やろうと思えたのはアイスリボンのみんなのためです。でもそう、それは確かにそう、だからその女子プロ大賞先に取られた時もこれで勝てないじゃんって思ったこととかも絶対それにつながるので、なるほど。でもまあその七重さんすぐ旗揚げしたんだっけ、旗揚げはいつなの、2011年の1月23日です。だから12月にアイスリボンさよならマッチをしてるはずなのよ、はい、カズミ引退で。しました。で、もう1月に旗揚げしてんのかい、順調に行き過ぎだろう、で、ここで3回目の絶縁が行われるんですが、はい、2011年その次の年になって4回目の絶縁がやってくるんですよ、はい、でこれは多分話してなかったと思うんだけど、うん、アイスリボン、あの、その東北で震災があった時で、もう日本中がもうめちゃくちゃになってすごい大変な時だったの、うん、それで、まあ、今とちょっと似てるんだけど、そのいろんな団体がプロレスできなくなって、うん、で後楽園もできなくなって当然、うん、でアイスリボンが取ってた3月の後楽園が、うん、こっからや始めていいですよみたいになっちゃったのよなっちゃったのって変だけど、後楽園みんな取ってる団体がキャンセルになって、うん、余震も続くから大会できないってなったのが、まあ、落ち着いてきたから、じゃあアイスリボンさんの後楽園からどうぞみたいになって、後楽園大会をやらなきゃいけなかったの、業界の先陣を切ってめちゃプレッシャーでどうしていいか分かんないみたいになった中で、その私はその時引退してた桃江さんに、私とエキシビションマッチをやってくださいってオファーをしたの。あ、そうかそうかそうか、
そう。そうかそうか。So now they are going to talk about their fourth and big fight. In 2011, there was a big earthquake in Japan that really, really devastated a lot of things. And it was very similar to, the situation became very similar to we felt last year. Because all of the companies, all of wrestling, everything stopped. And all of the Korakuen holds that everybody had got cancelled. But for luck would have it that the Korakuen hold that Aishiriban had became the first show that would come back that was okay to do. So like Korakuen hold told them like Aishiriban can do Korakuen hold. You guys will be the first to do wrestling after everything comes back to normal. And it became a big pressure for Ami Sakura to like to be able to do the show, to do such a show, to like really feel the responsible for the whole business in Japan, the industry. So she asked Momoi-san, who has retired, to do an exhibition match with Ami Sakura. So, and so, その七重さん、ももちゃんが出てくれるっていう風になって、まあ、この話はまあ知ってないと思うんだけど、めちゃめちゃ喧嘩したよね。喧嘩っていうか。喧嘩したか。あ、いや喧嘩じゃない。文句言った。喧嘩じゃない。本当に。文句言った。一方的にめっちゃ文句言われて。So, Momoi says, "Yes, I'll do a match." But for some reason, Nanai fought to Ami Sakura incredibly, like really, really just going after, like, how dare you. So Nanai was like super angry about, like, why are you wrestling Ami Sakura? Like, like if you're retired, like, if you're gonna come back, just come back to my place. Like, why are you wrestling at a show that's so cool?もちろん3人の関係はあったけど、七重さんと桃江さんの関係も特別で、七重さんからしたら本当に桃江さんっていうのは特別な存在だった。あ、思い出した。で、私がその時桃ちゃんにお願いした理由が、あの、まあ、その世の中本当にありえないことが起こってるから、その私もそのありえないことが起きちゃったんじゃなくて、ありえないことを逆に起こすこともできるよっていうことで、その当時はそのあんまり辞めた選手がもう一回試合するとかなかったから、ありえないことを起こすって言って後楽園に出てもらった。で、自分も精神状態がさ、もうその時普通じゃないからさ、もうどうやったら後楽園できんのかなとか、お客さんだって不安じゃん、来るの、うん、そんな中でどうやって、ただでさえ後楽園やるのだって、うん、その時のアイスリボンは赤字になるか黒字になるか分かんない中で、誰もがこの日本中どうしていいか分かんない中で、やるぞこれしかないって出てきたカードが桃江さんとの、私はシングルエキシビジョンマッチだったんだけど、当日まで来るか来ないか、もう本当に試合をしてくれるかしてくれないか分かんなくなって、うん、かつめっちゃ奈々ちゃんにもいろいろ言われてもう私はもうこっちのもうこっちもいろいろあんだよとかってすごい思ってで、そうなんだ。そうで、そうなんです。何言ったか覚えてる？私が、うん、なんかね、もうどっちに言ったか覚えてないけど、だからなんか、うん、だからその当時そんな、なんか本当にさっきも言ったように引退した人がリング上がるとかもそうだ、できなかった時だったんだよね。なかったし、自分もだってまだまだなんだろう、頭固いと思うし、うん、なんかどんな思いで私がね怪我をした中でモモを引退試合で送ったのかと思ってんですかみたいなことを言ったと思う。うんうんうん、でも本当にそれはさ正当じゃん、まあ、ナナさんからしたら本当に自分も大変な中でなんとか送り出して幸せを願ってるところまた掘り起こして、うん、てめえ商売すんのかみたいな感じでしょ、うんうん、それはでもね辛かったで、その子供たちもまだちっちゃい、今と違って子供たちもすごいちっちゃかったから、ももになんかあったら何すんだっていうことで、あのめちゃめちゃまあ、本当にまあ、真っ当な理由だったんで、でもこっちも発表した後に今更消すっていうこともできないし、どうするのみたいな感じで、そうだ、前場の解散興行、前川さん引退興行もまあ来れなかったのに、いきなり恵美さんとの試合困って、そうだね、ももちゃんはそう出産もあったから、そう結構だからそこが、うん、あ多分私とももなんだろう、距離が空いてたっていうか、他に大事な大会がいろいろあったのに、あっても絶対ももは出ないっていう風にしてた中でやって、で私今でも忘れないのは、あんたいつもそうだよって言われたのも忘れられなくて、さくらさん私に、え、そういや奈々ちゃんが私に、あんたいつもそうだよって言って
私もひどいね。いや違う、私もでもそれは分かってるんだと思いながらいやじゃあ自分がさダメな人間っていうかひどい人間なんて自分は分かってるからさ、分かっててもやっぱやんなきゃいけないとか、まあ、もちろんそれ以外にも道はあったと思うけど、でもやろうと決めてもうこれをやってるわけだから、その通りでございますなんだよね言われたことは。でもやっぱり傷つくじゃん、うわーってなって、当日も来るのか来ないのか分かんないし、この後楽園大会どうなるんだみたいな感じでめっちゃ仲悪くなったそこで。本当の絶縁じゃんそれ。So like, そうだね。Momoi says she would do the Korakuen Hole. I mean, Sakura, in her image, it was like things that shouldn't happen were happening, that nobody could believe. So I mean, Sakura's mind was, it's not that things can only happen that way. I can do things that shouldn't happen, and in those times, it wasn't accepted for retired wrestlers to come back and do matches.So Momoi, for Ami Sakura to ask Momoi to do the match was an incredible, like a big thing, very, very big thing. And she did that, she said okay, but Nanai was not happy with it. They had an incredible fight, Nanai got super angry and actually told Ami Sakura, you're always like that, like you do it really, but realize that. And Ami Sakura thinks like, I know, like I am quite horrible, I know that. But like there's things you have to do, and they really had like an incredible fight and was like super on super bad terms for a long time after that. So I'm gonna try to ask that. Just give me some second. でもその時に最終的にもう本当に当日の朝来るか来ないか分かんなくて、なんとか来てくれて、なんとか試合したの。私すごいなんか負けちゃったんだけど、なんかお客さんは本当にすごかった。で全国のちょっと今でも忘れないんだけど、そのももは元気ですと、とりあえずまあずっと顔は、お客さんの前に姿を現せなかったから、ももは元気ですと、で全国のお母さんたち頑張っていきましょうっていうマイクをしてくれたのでそれを今でも忘れなくて、でいやもうももちゃんにしか言えないマイクじゃない、でさらに私その時ギャラを用意してたんだけど、受け取ってくんなかったんですよ。そうで、ギャラを渡してない、もうこんな仕事してくれたのに、私のできること今これだからってやってくれて、ギャラをずっと渡してなくて、でその渡す機会も全然ないし、なんかさすごい私もアイス辞めちゃったし、時間が経ってからさまたお金のこと話すのもなんかあれじゃん。そんな中スターダムで再会できて、この間3月、でスターダムでやっと、まあ、お礼、お金ではないんだけどお礼をお渡しすることができて、へそれもももちゃんがもう一回そのリングに上がれるっていう状況になってたから、で私も続けてたからまた会えたわけじゃない、でしかもその時に本当に絶対受け取らないって言ってたのを、そこまで思っててくれてたんだなって言って受け取ってくれたの。もうその時にもう受け取ってくれてありがとうって、なんか私のありがとうの気持ちが伝えられたなって思って、で私はそのももちゃんともう試合できるのが最後だと思ったから、スターダムの1分間にかけて試合をやったんだけど、もう一回試合できることになった良かった。それは良かったのかな。よかった。だけどね、もう一個文句があるから、ちょっとアキここまで言ってもらっていい？文句あるよ。So, I mean, Sakura realized that they did that, do that match. Like, even right before the match, like 2 hours before the match, I mean, Sakura had no idea will Nanai show up or like will Momo show up or not. She did come, they had a singles match. And like, she, after winning that, Momo stand up, took the mic and said, Momo is...healthy, she says, first of all, because she didn't show herself to the audience after retiring until that point when she came up to the ring and said, all of the moms in Japan, let's do our best. Because she was a mom. That's why she left wrestling. She had very, very young children at home. Momo-san had. So it was something that only she could say in wrestling. And it would only mean something because she said it.So Ami Sakura remembers that, and it meant a lot in that second, the way Japan was at that point, because
it was almost like the end of the world for Japan. That's how devastating the whole country was. That really, really stuck on her, and it was incredible when she said that. So for Ami Sakura, after that, she tried to give her guarantee, the money for the show. Momoi didn't take a single penny. She said, this is all I can do as a person for this country right now. And I did that. Thank you very much for asking me to do so. So finally, Ami Sakura, actually last year, when they met in Stardom, she was finally able to give Momoi something. Not like she wouldn't accept money, but she finally gave her something that to say thank you. And Momoi took that. So it like at that point when they did the match in Korakuen Hall, it must have meant incredibly that she wouldn't take a single thing. So she said she was really happy that she was able to wrestle Momoi in Stardom. So for that 1 minute, Ami Sakura did her best, but the fact that they can wrestle again, she's very happy. It took 10 years for them to talk about this. で、その、これが本当に私が激高してもいいと思ったやつが、あの、記者会見の時に、このエキシビジョン、七重桃江対夏木さくらで、ウィズ・前川さんっていうカードを組んだ時に、今、みんなが日本、世界中の人たちが我慢をしてすごく大変な時だから、そんなことを吹き飛ばすようなありえないようなことを自分で起こしたいと思ったからこのようなカードを組みましたって言った時てめえ同じじゃねえかと思って今10年前の私の気持ちが分かったさっき言ってること私がさくらさんの真似したんだっけって自分で思っちゃってびっくりしたいや私会見で聞いた時にちょっと10年前の長江さんと思って同じこと言ってますよって思って10年先に行ってんだもうすごい、ね、いやまあこんなことがさ、さもちろんコロナとかパンデミックですもんもうパンデミックもそうだし震災もそうだし起こるなんて誰も思ってない、ね、思ってないものだからそれはあれなんだけどお前同じだぞって胸ぐらつかんでバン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 ってやりたいぐらいでしょ何でやんなかったのすごいいやなんかそれ言ってもいいか言わないか分かんないからSo I'm sorry to say the last thing isWhen they had the press conference right here next for this exhibition match, Nanae stood up and said, because something that nobody could thought was possible happened because of the pandemic, I wanted to do something that shouldn't happen, that is unbelievable, and that's why I made this match, that was impossible. And Ami Sakura said, I felt a rage come on me because I thought like,Aren't you doing the literally same thing that I was trying to do 10 years ago and you made it a hell for me? I wanted to stood you up and slap you around just to like let you know how hard time you gave to me. And then I think, oh, you're 10 years ahead of me. It's like incredible. So, that's the last thing. でも、そう、モモに夢をもらって、ナナエさんにプロレスの厳しさを教えてもらい、エミさんにプロレスの楽しさを教えてもらったから夏期対応が出来上がった。なんか、でも本当にその肩があまりにも痛すぎてできないと思ったの。でもなんかその夏木がなんかプロレス少女に見えたっていうかこんな夢叶うんだみたいな、で私でもこのカード聞いた時に絶対私ここ私じゃなかったなと思ったのよ。他の人にオファーしてたでしょしてないから。いや絶対して断られて私になってたの。してない、してない、いや絶対私じゃない、してない、最初出てくるの私じゃない。いやじゃあ誰かにオファーしたよね試合。違う違う違う、あの前川さん、前川さん、前川さん枠とか思ってた。いや違う、あの前川さんに試合断られましたって帰ってきたで、私に断られた。じゃあ絶対そこに私が入ってるじゃないの。いやでも前川さん、でも前川さんかさくらさんですよ。で前川さんに断られたからさくらさんに話持ってきてでしょあんた。じゃあでも前川さんがやってくれるんだったらわかんない。How rude! なんて失礼なやつだ。違うよ。違う違う。そんなんじゃない。You don't expect me to translate that, guys. 10年前の桜見に今年ようやく七重さんが美味しいの。遅すぎるよ。私遅すぎんで、でも私本当さくらさんにツイッターとか LINE とか全部さくらさんに教えてもらった。え何？え？ツイッターやってるなな、ってやった方がいいよこれから来るからみたいな LINE もそう
そうなんだ。だからそうそう、だからさくらさんはねやっぱ見る目があるよ本当に。認めちゃそんなのないでしょ。でも10年も差があるなんてさ。10年だよもう。もうダメだよ。じゃあこれは事件があったから。事件があったのが10年後だったから。Sakura was 10 years ahead of me. 2000そっか。She just said like, I was...でも10年先行かれてんだよ。She told me line, like, anything I know about online was taught to me by Amisakura. She like, literally went like, do you do Twitter? You don't do this. It will become a big thing. Do this, do this, do this. And told her.、So. 10年経ってやっと真似したんだよ。いやまあこれはね、あの真似とかではないと思うんだけど、でもなんかその私ずっと本当に今回道の草さんとか出てきたんだけど、ずっと試合してないの。マットでずっと1年間試合してきて。道の草さんは試合したんですか。道の草さんはこの間後楽園とその地方させてもらったんだけど、リングの大会もう次あの高梨さんの大会があったからそれもなくなっちゃったから、リングで試合できるのって本当に逆になんかこれが最後なんじゃないかぐらいな感じの気持ちで最後、はい、挑みますなんか本当にみんなに伝えたいのは、なんだろう、もう古いじゃん正直、引退もしてるし十何年前の話だし、同期だったとかで二十何年前の話じゃん。でファンの人だってみんな入れ替わってる中で、私が今回見せたいのは、あ、古いものって新しいんだっていうものを見せたい。だから絶対シードリングって今一番、まあ、新鮮なっていうか今旬なプロレスを例えばアスカとか水波さんとかやると思うのよ。だけどそうじゃなくて昔のものをそのまんま持ってきただけで、あ、新しいんだっていうのを見せたいし、昔のものをそのままできるだけのコンディションがどれだけすごいかっていうことを見せたいし、本当に七重さんの25周年記念試合すらもこのエキシビションで私は食うつもりで立ちます。あの私は何もできないんだけど、いや本当でもそれ今言ったことを前川さんがこの間見せたわけですよ。ああ試合したんだよね。そう怖いね、前川さんだけは怖いね。前川さんこっちのセコンドなんで。いや前川さんだけは怖い。前川さんでもももは誰のことも信じてなかったからな、会見の時。あの前川選手っていうのは七重さんとか桃井さんの先輩なんだけど、試合が全部蹴りなんですよ。蹴りで構成されて、蹴りでしか構成されてない選手でそんな人いないと思うでしょ。何パターンの蹴りがあるの。いやもう 100種類あるぐらいすごい種類の蹴りを持ってる選手がどんなところからもスパーンパシーンいるんだよね。いやだから本当に何これいつもやってることかもしれないけどみたいな15年前の話を前川さん普通にするんですよ。15年ですよ。だから、うん、今見てるお客さんからしたらもう全然見たことないこと、見たことない攻防。でもてか前川さん試合すんのかい。試合じゃそのまあウィズだからなんかあるかもしれないけど、ね、ちょっとした会話のからでのな感じるじゃないですか、うんうん、こういうのいつもやっていいのかもしれないけどみたいな、うん、いやないですないですみたいな、うん、だそこで15年前で前川さんはプロレス終わってるっていうかもう引退止まっているので、うん、だからそれがあれですよ、恩恒自信ですよね本当に。あなるほど。だからそれでお客さんたちがもうザワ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 みたいな、会場びっくりみたいな。どうなるかね次、声出せないじゃんまだ。どんな雰囲気になるんだろう。だからその加藤さんの大会の時は本当、うん、はっってなんかもう思わず出ちゃう声がの集合でした。はっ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 みたいな。だからなんか完成になっちゃうみたいな。なるほどね。はい。いやそうだね。あもう恩恒自信、四十肩も10年後私年はあれ何歳違うんだっけ。かのちゃん私2歳3歳 44 今年 5、うん、あ3つ違いますよ。えあれ違うわ。2だ、いや2だ2つ、うん、いや25周年でまだ成長してるようとしてる七重さんに対してさくらさんは25年の幼少期を切り崩してるだけ。いやその通りでございます。はい、あちょっとくるぶしさんもう少しあと1分でドリンク届くんであと5分で放送終わります。あまた同じなんだけど。嘘すごい、うん、いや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 、あそうそれでねもう一つこれはいや言ってもいいのかな悪いのかな分かんないんだけど、このカードがねそのあれどういう風に最初発表されてた。桃江が試合するってだけ発表された一番最初。最初
ももが参戦するのを決めました、でなあ決まりましたって会場で発表して、あで夏樹にあなたにも試合をしてほしい、答えはイエスかパッションだって言って、そしたらパッションってって言って、夏樹と桃江ちゃんと奈々ちゃんっていうのだけ決まってたんだよね、はい、でここまで言ってもらってもいいやっけ。So like in the beginning, the way the match, this match was announced was, the first it was announced that Momoe will do a match, then Natsuki and then Nanai. So all three of them was announced for the match, first. いつの話？この、これです。だから最初ほら、去年本当は試合やる予定だったのがコロナで大会が今年にずれちゃったから、で去年やるってことはその前の年から試合、あ練習をしてたんですよ。前川さん？前川さん。だから一昨年から練習を始めて、どうしてでも今回ウィズそれでも試合はしないってなったんだろう。その加藤園子さんの大会で1試合だけやるって決めてたから。この間前川さんが、あすいませんありがとうございます、へえ、引退されてあれだけの年数が経ちながらあれだけのものを見せてくださった前川さんね、すごかったですよね。2年間道場に通って、別に近いわけじゃないでしょ、家近くない、私より行ってた、くるみしさんありがとうございます。ありがとうございます。これだ。すごい。これもいっぱい来た。うん、すごい。ウーバーちゃん。これまた同じなんだけど、ごめんね。すごい。ありがとうございます。これも。うん、すごい。私まだ。なんか。わ。え。じゃーん、あれハンバーガーだ、これ飲み物じゃないの、あ、ごめん、これがナナちゃんだ、え、ごめんごめん、ソーリー、これがナナちゃん、くるぶしさん、いただきます。これパンケーキ、兄貴、これ兄貴のパンケーキ、届いたよ。来るの？来ない。代わりに食べてあげよう。食べよう、食べよう。いや、あのもう終わるんで、あと2分で、はい、そう、それで、まあ、くるぶしさんありがとうございます。ありがとうございます、ありがとうございます。でそのもう一人のが誰かっていうところで、桜恵美っていうのが発表された時に私は一緒にいなかったんだけど、めいちゃんが突っ伏して泣いてしまって、え、ガチで、いや、私はいなかったんだよね。アッキー、どうだろう、めっちゃ桜さんいなかったんです、なんか動画コールしました、うん、私で、私あのそのこんなに夢のような見たいカードがあるなんてって言って、うわーって泣いちゃったっていうのを聞いて、であの動画コールが来たのよ、初め電話出たら動画コールが来て、でも私動画出たくなかったので、なんかコンビニでなんかアイスかなんか買ってて、その時にでそのめいちゃんがさ、すごいそんな泣いちゃってますよって言ってるところに、私がソフトクリームが来ちゃうと思って、はい、ミニストップでソフトクリーム買ったので、めいちゃんをがっかりさせたくないじゃん、だからいやもう動画にはしないって言って、めいちゃんが泣く姿を私ずっと動画で見ながらソフトクリーム待ってたのでもその現役だよ、現役の選手で、しかも同じ団体の、まあ、割と私のことを分かってるめいちゃんが、それでも夢のカードにさくらさんが、あんまりこれ泣いちゃうんだけど、夢のカードにさくらさんが入ってるって言って泣いてるっていう、その状況が私のこれからの人生で起きることがあるのかなって、なんかめいちゃんに本当にあり、なんだろう、ピュア、ピュアだよね、ピュア、だってもう知ってるじゃん私のこととかで、私の過去のこととかも知ってたりとかで、生まれる前のあれだよ、それに対してこのカードが見たいって言って泣いちゃっためいちゃん、かわいいっていうのは、本当に一人のために頑張るとしたら、今私はめいちゃんのためにこの試合めっちゃ頑張んなきゃっていう風に思った。でなんかその時に夏樹と桃江ちゃんの関係もすごい思い出したし、これが最後の話です。はい、伝えたかった名前さんに。So the last thing I really want to say about this is, at the end when Ami Sakura was announced for the, actually I can tell you the story better. 本当めいちゃん。When Ami Sakura was announced for the show, I was sitting here and because me and Mei talked about the match.なんか私とめいちゃんが1日前話したんですよ、この試合の話、うんうん、あ、この試合やるんですか、すごいですねとか、で、次の日に私がさっき見たんですよ、って言った、うん、あ、そこさん発表されてるって私が言って、めいちゃんに見せて、めいちゃんが泣き始めて、私なんか一瞬でうんうんってすると思ったんですけど、本当に泣き始めて、でもなんかちゃんと泣き始めて、で、2分、3分ぐらい経ってても止まんないから、なんかこれなんか
なんていうの、さくらさんがそういうことがめっちゃ好きだから知ってて、なんか一応電話してみますよと思ってさくらさん電話して、なんかさくらさん泣いてますよって。なんか、で、見せたら逆にめいちゃんがもっとみんな泣き始めて。かわいいね。いやでも、本当にハイスピードの楽しさを教えてくれたのはなつきなのよ。だからシードリングに上がるのがすごく好きなの、めいめい。チームメイとか。で、その、なんで私じゃないんだと、本当に私が試合したいですみたいな、本当に夏希さんと試合がしたいみたいな、本当に夢だったから、そのやっぱりももちゃんと夏希の関係もすごい重なっちゃって、それにこういう女の子が今私の目の前にいると思ったら本当に大事にしたいってやっぱ思うよね。尊いね、尊いよ。いや本当それ、それはほのりちゃんの話だよ、そのほのりちゃんが言えなかったあの5分間。うん、so like, I told her thatso I see the Twitter first, and I go, "May, the match we were talking about, you were talking about yesterday, Sako-san is in it." And she goes, "What?" I'm like, "Yeah, just check the Twitter." She checks the Twitter, starts crying right there, because she says, "Like, I've never, I didn't even know that I would want to see a match this much." I like, she was happy and just all over the place. She was started crying.And I know Sako-san loves this kind of thing, so I thought she was just gonna do like one or two checkups, but she cried for like 5 minutes and she was still crying. So I just I video called Emi Sakura, and apparently Emi Sakura was in the supermarket buying ice cream, doing a secret cheat meal. So she was embarrassed to not to buy it, but she saw it, and Emi Sakura felt like how many times can you feel that somebody would cry just to see if they can see wrestle?Happiness just to have a thing like that exist. So she said, I just want, I felt like if I ever worked hard for like a single person, Mei-chan is there, and they were really happy about it. That is the last story we wanted to tell you. だけど、そのメイちゃんはこの日オツさんの大会が同じ時間に新宿フェイスであるので、まあ、ちょっと時間的に難しいかなみたいになったんだけど、私の一つ心配事があって。はい。ごめんね、何これちょっとごめんね、何何、いや大丈夫だと思うんだけど、大丈夫だと思うんだけど、はいはい、何あの本当に肩がダメになる可能性がなきにしもあらずなんですよ、うん、あの本当に、まあ、そうだよね、重症だもん、なんかした瞬間に、はい、なのでちょっとめいちゃん1試合も終わったら待機してもらおうかなと思って、あの大丈夫だと思うんだけど、マジか、あそういうことか、そう、万が一さくらさん、はい、最初のロープワークとかでなんか私肩が待機、あコスチュームでえなったらちょっとセコンドにいてもらえたら嬉しいな、間に合わない可能性もある当然、え何試合目なんですか、あここは1試合ないっていうのが一番これだったんです、うん、自分の試合があるって同じタイミングで先週フェイス自分の試合があるからこれが一番分かってって上に同じ日だったから一番なんか、うん、それが悲しかったんだ、見えないなんてみたいな感じ、まあ、もちろんプロだからべちゃべちゃあったんです、そちらの試合もすごい大事だしでかい試合だから、もちろんもちろん新宿フェスだからなんか絶対向こうも大事にしなきゃ試合だからこそこっちの試合は見たことできないんだみたいな、ね、葛藤があるよね、うん、うん、へーかわいいね、なのでちょっと一応もし早くあの間に合わなくても間に合わなくても来てもらいたいなっていう気持ちはあります、でその時に実は試合は1分で終わりましたとかだとめちゃやばいよね、でもなんかちょっとコスチュームタイプじゃないけどしてもらいたいぐらい不安はある、不安はあるけどもちろん全力で本当に戦います、私万が一ありがありしたらめいちゃんを、うん、でもめちゃ頑張る、頑張りますということで、結局2時間話しちゃったごめん、10時、いや最初から誰も疑ってないと思います。だって1時間半、2時間ぐらい。そう。ナナさんごめんね。ちょっとこれで許してください。ありがとうございます。なんだっけ、くるぶしさん。くるぶしさんありがとうございます。ということで明日はなつきさんをお迎えしましてチョコトークさせていただきます。この後なつき will be here。めいちゃんは来ないの明日は。めいちゃんどうなんだろう、いるかいないかわからない。めいちゃんと夏希行ったらでも話が脱線して本当オールナイトになっちゃうから危険よ、はい、寝ないと、うん、ちゃんと11日までもう手を使わないです、へえ、ね、あそうなんだね、ももも呼びたかったねももな、今日ももと練習したんですけど、やっぱあの人はやばいですよ、もう天才ですよ、本当にやばい、本当にすごい、
もう、うん、マジで期待してください。あの語彙力が なさすぎて、いやでもさっきも誰か書いてたけど、うん、現役続けてる方がダメージの蓄積すごいんで、向こうの方が元気かもしれない。さっきでも言ってたんだって、ももちゃんが辞めて何年だっけ、16年ダメージを受け続けてるんだもんねって言ってて、うん、そりゃそうだって思った。そうだね、うん、いや本当にあの今日たくさんの方、多分シードリングさんのファンの方、いつも普段はあのいらしてない方とかもいろいろ来てくださったりとか、途中であの買い物してくださった方とか、皆さん本当にありがとうございました。 Thank you very, very much. Everybody, tomorrow Natsuki will be here. It has been fantastic. If you have not, please do buy the pay-per-view at the link up above. If you go to the up above link, that's you can buy the pay-per-view. Thank you very, very much. It is on the 11th. 11th? Yes. Right. It is on the 11th. 6 p.m. gong in Korakuen Hall. Thank you very, very much. We will see you tomorrow at 8 p.m. Bye bye. I will be here as well. So. めちゃめちゃ直前で忙しいと思うんだけど、来てくれてありがとうございました。こちらこそありがとうございました。ありがとうございました。Thank you very, very much, everybody. See you next time. Bye bye. パッションパッションじゃなくて、まだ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 。レッツゲット D。レッツゲット D。みんな。それでは、11日6時からコロケンホールで一緒にレッツゲットリをやりましょう。その練習を今からやりましょう。はい、いくぞ。おーせー